hk'a sheh k'ai laˇ ve, geh daꞈ jaˇ ve. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ chi shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon g'a peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ g'a k'ai htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ poˬ laˇ chehˇ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a ca kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, geh daꞈ jaˇ ve G'uiˬ pon Awˬ pa lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jeˇ tcuh laˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ngaˬ pon caˇ pawehˇ gu laˇ ve. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ chi shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon g'a peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ g'a k'ai htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ poˬ laˇ chehˇ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a ca kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, geh daꞈ jaˇ ve G'uiˬ pon Awˬ pa lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jeˇ tcuh laˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ngaˬ pon caˇ pawehˇ gu laˇ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a ca kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, geh daꞈ jaˇ ve G'uiˬ pon Awˬ pa lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jeˇ tcuh laˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ngaˬ pon caˇ pawehˇ gu laˇ ve. G'a laˇ, g'a na. Awˬ hkawˇ maˇ keu kehˬ te leh oˇ ve te te leh k'a nyi laˇ. Teˇ pawˆ k'a sheˍ laˇ. Teˇ pawˆ k'a sheˍ ceˇ shaˍ laˇ. Teˇ pawˆ k'a peuˬ k'o ngaˬ hui a mvuhˬ teˇ hkui k'o le, ti lo ceh te leh ngaˬ hui k'awꞈ k'a nyi le hk'a peu-eˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ chi shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon g'a peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ g'a k'ai htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ poˬ laˇ chehˇ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a ca kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, geh daꞈ jaˇ. caˇ ve, Liꞈ hpu awˬ pa lo yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jeˇ tcuh laˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ngaˬ po caˇ pawehˇ gu laˇ ve. Ngaˬ hui aˉ hk'aw k'oꞈ e htaˇ k'o le, ngaˬ hui keyboard aꞈ k'awꞈ hteˇ ve k'o, a shu yawˇ ve hkiˇ nehˬ k'o a ciˉ k'awꞈ mvuh taˆ g'a hpehꞈ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ taˆ gaˬ hehˉ dawˇ leh, a ciˉ yuˬ nehˬ ve le hkiˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˇ chi shehˍ hpaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon g'a peuˬ kuiˬ ha hpawˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ g'a k'ai htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ peuˬ laˇ chehˇ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a caˇ kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, kehˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu awˬ pa lo yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jeˇ tcuh laˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ngaˬ po caˇ pawehˇ gu laˇ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a caˇ kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, kehˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu awˬ pa lo yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jeˇ tcuh laˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ngaˬ po caˇ pawehˇ gu laˇ ve. Ok, ngaˬ hui chi teˇ hkui tiˇ lonˉ ceh te leh awˬ mvuhˇ lonˉ teˇ geh k'awꞈ hpoˆ k'a nyi le. Teˇ maˬ shiˍ laˇ gaˇ ve le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui k'o, liꞈ hkawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ ca keu la hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ oˇ shaꞈ k'awꞈ miˬ liˇ baˆ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ leh, liꞈ hkawˇ heuˆ gaˇ k'o ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ ca keu la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, hteˇ naˍ ciˉ g'aꞈ vaˇ nyi le. Chaw teˇ hpaˍ hteˇ naˍ k'a maˇ maˇ k'a keu a ve awˬ pa taw leh, hteˇ naˍ g'aꞈ k'a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. g'a jawˇ law le. Teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ a shaˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ tiˉ k'o k'awˇ naˍ riˍ aꞈ taˍ ve pa taw leh le, liꞈ hkawˇ henˇ ve tiˉ k'o k'awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ ve maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw leh ngaˬ hui g'a maˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'ai shaˍ le. Cawˬ hawˉ lo ve ngaˬ hui baˬ ve shaˍ laꞈ paˍ shehˇ baˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ nehˬ le chehˇ taˍ ve peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ nehˬ hk'aw lo ve a to e mvuhˇ te ve shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui tiˉ k'o nawˇ paˇ yeˬ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ shaˍ laꞈ te chehˇ ve shaˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ laꞈ paˍ shehˇ baˬ ve yoˬ. Venˇ hk'oˆ awˬ hk'aw lo taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ le, yehˇ chehˇ shawˍ. Awˬ tehˬ awˬ hpfuhˇ dawˇ le, venˇbaˆ miˬ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ sheˆ ve awˬ suhˍ chi aꞈ hk'e le yoˬ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'a ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ baˆ g'aˇ hk'aw le, baˆ g'aˇ nyiˇ cawˆ teˇ cawˆ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh yehˇ chehˇ sheˍ k'oˆ ve chi aꞈ, yehˇ chehˇ sheˍ awˬ k'oˆ ve chi aꞈ, yehˇ chehˇ shawˍ te aꞈ le, yehˇ chehˇ shawˍ ve. Hk'e k'o, oˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'a kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ, yonˍ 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 k'oˆ ve, shehˆ pawˆ-e te ve awˇ pawˆ te aꞈ le, awˇ pawˆ, shawˍ paˇ tiˉ k'o shehˆ pawˆ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ awˬ hk'aw laˬ ve awˬ lawn chi, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ htawˇ maˇ dawˇ nyi. A sho-eˬ Hpaˍriˍsehˇ hk'e venˇbaˆ miˬ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ceh k'awꞈ te chehˇ shawˍ. K'awꞈ te chehˇ shawˍ le, shawˍ le. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'a ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ-oˬ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'a ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ-oˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui a keu a ve k'a teˇ geh ngaˬ hui k'awꞈ k'a leh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai le. Oˇ, baˆ htuˇ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ shawˍ teˇ maˬ keu a le shiˍ awˬ teˇ hpaˍ. Venˇ hk'oˆ awˬ hk'aw lo taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh yehˇ chehˇ shawˍ. Awˬ tehˬ awˬ hpfuhˇ dawˇ leh venˇbaˆ miˬ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ sheˆ ve awˬ suhˍ chi aꞈ hk'e le yoˬ. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Yonˍ, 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 yonˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Nawˬ, nawˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ chi, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ htawˇ maˇ dawˇ nyi. A shu Hpaˍriˍsehˇ hk'e peꞈ paˇ miˬ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ceh k'awꞈ te chehˇ shawˍ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ. G'a law le. Ngaˬ hui g'a law k'o, teˇ pawˆ awˬ k'a nyi a shaꞈ awˬ yanˇ tiˉ maˇ gaˬ sheˍ law. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh yehˇ chehˇ shawˍ. Awˬ tehˬ awˬ hpfuhˇ dawˇ leh venˇbaˆ miˬ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ sheˆ ve awˬ suhˍ chi a hk'e le yoˬ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ awˬ hk'aw laˬ ve awˬ lawn chi, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ htawˇ maˇ dawˇ nyi. A sho-eˬ Hpaˍriˍsehˇ hk'e venˇbaˆ miˬ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ceh k'awꞈ te chehˇ shawˍ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ. Yonˍ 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 hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ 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 ngaˬ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'a caˇ le dawˇ nyi leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ awˬ chawˇ. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ yaˇ le, bon jaˇ. Hk'aˬ ve saˍ laꞈ shaˉ maˇ tuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shiˍ la tuˬ a ciˉ cawˬ ve yoˬ le. A sheh teˇ g'aˇ ca k'oˆ la leh, awˬ bon te leh nyi leh aˉ k'aꞈ k'ai htaˇ gaˬ k'o le, oˇ ve chaw paˉ awˬ bon htaiˍ cawˬ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te a ve, oˇ ve hk'oˆ awˬ hk'oˆ chehˇ leh keu sheh taˇ naˆ laˇ ce le awˬ bon te leh, awˬ hkuiˉ nu ciˉ leh awˬ hk'oˆ naˆ tuˬ te a ve maˇ heˆ leh le, g'uˇ chi mvuhˇ mvuhˇ law le. Aˬ meuꞈ ca naˆ sho-e kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ. Awˬ bon maˇ k'awꞈ daꞈ leh oˇ ve chi te moˬ leh ca k'awꞈ hkuiˇ laˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ k'oˆ le. Oˇ g'a k'awꞈ shawˆ hpehˇ laˇ k'o lehˬ hk'a dehꞈ k'ai ve yoˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai ve yoˬ le. Oˇ g'a ca tawˇ keu la ve mehˍ le, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ taˉ jaw ve leh naˉ le, a ciˉ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ sheh ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'ai ve teˇ yoˬ le hkawˇ, keu laˇ teˇ keu laˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ngaˬ hui caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh chi hk'e yanˇ htaˇ leh taˍ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ, saiˍ kehˬ shaw teˇ g'aˇ tcuhˉ kaˉ lawˬ ce. Saiˍ kehˬ shaw teˇ g'aˇ chi ve a shu ve leh naˍ le. Awˬ e, saˍ laꞈ caˬ leh paˍ laˇ. Awˬ e, awˬ bon te leh chaw yuˬ k'awꞈ laˇ hpehꞈ-oˬ le saˍ laꞈ. Chaw paˉ awˬ tehˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Chaw paˉ tehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ g'uiˬ ciˉ hto daꞈ k'ai-a le. Chaw ca k'awꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn peu teˇ nyi nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a suhˍ suhˍ liꞈ mehˆ hpfuhˇ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve a suhˍ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te leh Liꞈ hpu henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a suhˍ suhˍ naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo tawˇ tcuhˆ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ g'aw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ geh tuˬ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ geh k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a suhˍ suhˍ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hpu taˇ shaw ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw ve htaꞈ ngaˬ hui BA committee lonˉ awˬ hk'aw awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui saˍ lonˉ saˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ ka naˉ ehˉ hkawꞈ suhˍ. Awˬ lawn chi lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. A nyi a nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ htaiˍ maˇ peˬ maˇ pa leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh, ngaˬ ve baˆ yaˇ te le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ chehˇ nyaꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ mvuh law Jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ g'aˇ awˬ kaˍ teˇ g'aˇ yehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh nawˬ piˇ laˇ naꞈ la taˍ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ciˉ ceh tiˉ yuˬ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ taˍ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, taˇ tuˬ chi ve htaꞈ g'a tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ mehˉ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve htaꞈ tanˇ ve htaꞈ pa taw nyi hk'aˇ suh ve taˇ cawˬ laˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ tuˬ geh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ puiˉ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui te le le k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ caˉ leh awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve, Jawˇmawˇ Hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ mehˉ awˬ lawn hkawˇ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ mvuh law Jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a suhˍ suhˍ liꞈ mehˆ hpfuhˇ naˍ baꞈ 3 awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ tan bon lawˬ laˇ tuˬ ve meuˇ shaꞈ nehˬ kanˉ vawˆ paˍ ngaˬ hui saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. A pehˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, awˬ yanˇ nawˬ ve chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ chiˇ loꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'aw lo g'a chiˇ loꞈ la ve leh, ngaˬ ve puiˉ ve chi ve ngaˬ hui ve coˇ caˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ leh, nawˬ ve awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ g'a chiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ le hkanˍ yuˬ taˍ leh, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ yanˇ shuˍ lawˉ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon jiˇ loꞈ la chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ geh leh lawˬ hkawˉ chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ha lehˬ ha k'a nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shaˍ loˆ ehˍ shehˉ maˇ k'oˆ, hoˉ taw lo ve ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hu peˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˇ awˬ pa chi lonˉ ve kanˉ awˬ pa nyi hpehꞈ ve shaˍ loˉ Kawˇneˍliˆ htawˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve htaꞈ awˬ yanˇ mawˇ chaweh g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ awˬ meuˇ meuˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon htaˇ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ awˬ piˍ piˍ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ shiˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, nawˬ ha k'aˉ piˇ leh gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ-oˬ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve leh ngaˬ hui laˇ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ lonˉ htaꞈ 36 pawˆ biˇ ve committee lonˉ ceh daꞈ leh liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ g'a mi tcuh laˇ leh g'a chiˇ loꞈ la chehˇ peuˬ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve shaˍ ma lonˉ awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ pa shaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ geh lo g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ piˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˇ leh nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon gu chehˇ hehnˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ leh nuˇ nehˬ ve daꞈ ve miˬ hkuiˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw chehˇ yeˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ hpawˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, te puiˉ te hpehꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, k'awꞈ caˇ leh awˬ pa shaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laˇ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ lonˉ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e huˉ yeˬ leh nawˬ ve kanˉ k'awꞈ g'a te chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui laˇ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ lonˉ awˬ pon nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le po htawˇ nawˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ, uˉ peunˍ piˇ-oˆ, teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a taˍ leh, nawˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˇ leh nawˬ ve laꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ htaꞈ nehˬ hiˉ nehˬ leh hteˇ leh caˇ daꞈ taˍ ve Yangon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ pawnˍ hpoˆ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nehˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ, teˇ moˍ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ taˍ laˇ sheˍ. Teˇ nehˬ le le ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ moˍ teˇ moˍ le le ve kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ, nawˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ te puiˉ te g'a ve ngaˬ hui nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ nehˬ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ha lehˬ ha k'a nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve htawˇ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ ciˉ daꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a hpaw g'a jawˇ toˆ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh nawˬ ve laꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ mawˬ taˍ kaˇ taˍ htawˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ gu laˇ ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ sha gawˬ leh ve ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ tuˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ shaˉ taˍ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le a shu chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ te chi teˇ te hk'aw lo chiˇ loꞈ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw nawˬ haꞈ shaˉ uˉ peunˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ piˇ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˇ leh Awˬ pa shaˍ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve, te ca te taw laˇ chehˇ ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ a moˍ htaꞈ tanˬ leh, te ca te taw laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ nawˬ lawˬ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ hui te taˍ ve awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ bon shiˉ htaꞈ hk'a biˇ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ nawˬ hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ loꞈ la leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ ve awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ taˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. K'awꞈ caˉ leh a suhˍ suhˍ naˍ baˬ awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pa vaiˉ laˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ liꞈ maˍ chehˇ ve, saˍ ma na lawˉ ca ve Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a biˇ hk'a lawˬ ngaˬ hui saˍ ma htaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 36 pawˆ biˇ ve LBC hk'awꞈ zuhˇ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ naˍ riˍ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le leh gaˬ la ve shaꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ lawˇ peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aˉ laiˬ k'oˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'aw ngaˬ maˍ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yaˇ nehˬ shaˍsaˍnaˍ kanˉ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu htaˇ, ngaˬ teˇ k'o maˍ tuˬ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw leh maˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu dawˇ mawˬ la ve awˬ lawn chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ MTh henˇ htaˇ bvuhꞈ taˉ ve saˍ daˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ MTh aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ henˇ peuˬ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ bvuhꞈ taˉ ve, ngaˬ research te taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aoˇ seˍ chi teˇ maˬ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'aw teˇ pawˆ hk'awꞈ zuhˇ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ g'a leh dawˇ mawˬ la ve awˬ pa taw leh, awˬ hk'aˇ chi htaꞈ, awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. PowerPoint yehˇ gaˇ ve pa taw leh, a ciˉ lawˬ la tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yaˇ nehˬ shaˍsaˍnaˍ kanˉ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ MTh henˇ htaˇ saˍ daˇ bvuhꞈ taˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ leh saˍ daˇ bvuhꞈ taˉ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ liꞈ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve subject htaꞈ ngaˬ g'a maˍ ve yoˬ. Youth ministry subject htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh g'a hpfuhˇ la leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ mawˬ la ve pa taw leh, ngaˬ saˍ daˇ bvuhꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ aꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ a tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ nehˬ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ bvuhꞈ tuˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve hk'aˬ hk'e paˉ awˬ ngaˬ k'awꞈ bvuhꞈ cawˇ le naˉ tehꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw saˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ tiˉ k'o, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ nyi ma pfuhˇ leh kaꞈ chiˇ aꞈ leh kaꞈ kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, hk'e k'o co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, shaˍ teˇ shaˍ haiˬ ve teˇ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ pa taw leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve saˍ daˇ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh aˬ htaˇ awˬ kuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bvuhꞈ cawˇ leh naˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ca mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh laˇ, hk'e k'o co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve laˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ chi ngaˬ hui chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ heˆ ve chi ceˇ caꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ, church school heˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ chi yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ mawˬ ve pa taw leh, awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh bvuhꞈ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui PowerPoint tiˉ k'o, ngaˬ ve computer leh tcuhˉ tcuhꞈ steˍ maˇ pyeˬ ve hkawˇ leh hk'e k'o, outline htaꞈ ceh nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo, awˬ ti laiˉ ti awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ k'oˆ ve htaꞈ shuˍ ve awˬ hk'awꞈ chi awˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ lawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e a, 18 hk'awꞈ htaˇ yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo shawˍ keu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 13 hk'awꞈ a taˍ leh, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shuˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ ve teˇ k'o 13 hk'awꞈ te leh 25 hk'awꞈ awˬ kaˍ awˬ lawn ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, maˇ awˬ ve teˇ k'o chi hk'e le haꞈ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te shawˍ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ ve htaꞈ shawˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve chi chaw teˇ g'aˇ leh a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ awˬ ve chi yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo shawˍ keu chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpawˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hpawˇ lo laˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ g'a ve awˬ yanˇ chi yaˇ nehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ awˬ ve leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw a g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi co e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh htawˇ maˇ k'oˆ, hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chi, yawˇ hui chi beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hk'a biˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ leh g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hpawˇ lo te leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo te leh maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ. Haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve pa taw leh yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la mvuh la chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ maˇ awˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve, Hk'e k'o laiˉ ceuˬ ve beˬ ve lawˇ ve a pa taw leh kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o chi hk'e mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ, awˬ nu ve awˬ ti teˇ hpaˍ lo k'ai leh yawˇ hui chi hk'e le kanˉ te ve, hpu shi ca ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh kaꞈ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ leuˉ leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ saˍ daˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, yawˇ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na nyi ve, hk'e k'o awˬ pa e teˇ hpaˍ, shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ to aꞈ kaꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ awˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi co e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ caˉ leh yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laꞈ sheh caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ awˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ha kuiˬ hk'a biˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ g'a maˍ tuˬ g'a shawˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve ha kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ awˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˉ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve leh yawˇ leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw kaˬ lo gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ nehˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a ve အခန်းကဏ္ဍ, yehˬ k'a htaꞈ teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ yawˇ chi tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ tuˬ shawˉ tuˬ awˬ pon liꞈ hpu maˍ tuˬ, g'uiˬ law sha law maˍ tuˬ k'o, a shu ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve le tehꞈ maˇ awˬ ve hkanˍ yuˬ chehˇ le k'oˆ k'o, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ awˬ ve chi chi hk'e le hkanˍ yuˬ chehˇ ve a pa taw leh, ha kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ nyi ve aꞈ caˇ ve awˬ hk'e le nehˉ uiˍ laˇ ve yaˇ k'o awˬ teˇ kaꞈ shehˆ poˬ caˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e le caˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ 1 naˍ riˍ laˇ 1 naˍ riˍ a ciˉ hpaˆ k'aꞈ hpaˆ tuˬ yoˬ naˉ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve yonˍ ve uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon biˇ leh awˬ chehˇ awˬ laˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e le dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ pon yehˬ k'a lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a lehˬ yaˇ nehˬ hui ve uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ la peuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ha kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh awˬ ga piˇ g'a tuˬ, sheh k'ai piˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon dawˇ nyi cawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'e taw taw coˇ caˇ chehˇ kaꞈ, hk'e taw taw hpeˆ dawˇ chehˇ kaꞈ, yawˇ hui dawˇ law a ve hk'e le, teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ hui dawˇ law a ve hk'e le maˇ paˍ weˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pa taw leh kaꞈ yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ, dawˇ a ve hk'e cawˬ k'ai maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi awˬ uiˍ la mvuh la leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ, co ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon chi awˬ, ngaˬ hui ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa tuˬ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ te leh te ve le. Peuˬ leh hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh dawˇ law kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ gaˬ tuˬ awˬ pon ceuˇ caˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve dawˇ law kuiˬ te leh te k'ai chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le ve nyi mawˬ hk'aˇ cuˇ leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh te k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon nyi mawˬ chehˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ k'awꞈ caˉ leh peˬ pa tuˬ awˬ pon laˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui maˇ awˬ ve hk'a peu-eˬ tiˉ k'o maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ awˬ ve nyi mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ a caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui, peuˬ k'o youth pastor teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ ve ceˇ caꞈ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ yawˇ hui ve kanˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi mawˬ chehˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, yawˇ puiˉ cheuˬ a ve cuˇ yiˍ a cuˇ leh yawˇ hk'aˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh te ve htawˇ kaꞈ, yawˇ teˇ g'aˇ te ve awˬ g'aˇ leh ngaˬ hui teˇ geh pawˇ leh te ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw yaˇ laˇ awˬ hk'aw lo peu daꞈ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ chehˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi mawˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ leh huˉ yeˬ k'ai cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ kanˉ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le aꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha tcuh peu a ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui geh teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ, yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ma ceh tiˉ hk'aˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh te htawˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e ve paˍ ve mvuhˇ maˇ cawˬ law k'o, peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ piˇ ve leh dawˇ hk'aˇ piˇ ve, ga piˇ ve maˇ cawˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo peu daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui huˉ yeˬ cawˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le aꞈ tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw teˇ g'aˇ le le g'a awˇ tuˬ yoˬ tehꞈ tiˉ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e le tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˇ leh te k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hui geh teˇ geh, ngaˬ hui ceˇ caꞈ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve huˉ yeˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh huˉ yeˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve nyi mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ bon yehˬ taˆ leh bon lawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ hui awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'e le nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ oˇ hk'e le nyi mawˬ ve tehꞈ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ awˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve, yaˇ nehˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ hk'aˬ hk'e te a siˍ siˍ te piˇ tuˬ le, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ tuˬ le k'oˆ ve, chi hk'e le ve dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi mawˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ k'ai cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ bon yehˬ taˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ caˉ daꞈ chehˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ ve kanˉ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve a စီစဉ် teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ ပါဝင် chehˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e dawˇ nyi leh kanˉ te chehˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu leh kanˉ hk'aˇ gu leh yawˇ hui awˬ pon kaꞈ te k'ai piˇ cawˇ le, kanˉ hk'aˇ gu cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o kaꞈ, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ a leh kanˉ hk'aˇ gu k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Naˍ baˆ shehˆ nyi mawˬ chehˇ ve, maˇ awˬ ve nyi mawˬ chehˇ ve chi, yaˇ nehˬ kanˉ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na huˉ yeˬ cawˇ ve lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Sheh k'ai piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ a yeˇ teh leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a yeˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ laˇ, yaˇ nehˬ awˬ ta te ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh committee awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi co-e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ကဏ္ဍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ a. Hk'e k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve နေရာ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ te tcuh g'a tuˬ le, awˬ vuiˬ piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ceˇ caˬ committee awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ a ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ laˇ nyiˇ g'aˇ laˇ, ngaˬ hui chi yawˇ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ caˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ chi hk'e le cawˬ chehˇ a law. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, yawˇ hui ve yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ a taˍ leh awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi huˉ yeˬ cawˇ ve naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi laꞈ tcuh laꞈ haˉ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hoˉ awˬ naˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ piˇ leh, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve law. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ, yaˇ nehˬ hui ve awˬ g'aˇ peuˬ leh yawˇ hui ve awˬ bon laꞈ shawˍ, yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ maˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ yawˇ hui maˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ bon laꞈ shawˍ yawˇ hui geh lo cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ bon laꞈ shawˍ cawˬ le. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chehˇ kuiˬ piˇ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ cawˇ le k'oˆ ve a taˍ leh le, ngaˬ hui chi yawˇ hui ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ teˇ geh kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ g'a taˆ leh te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw te leh k'oˆ leh le, chi hk'e le awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve chi awˬ a ciˉ g'a nuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shu shu mvuhˇmiˬ awˬ k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu chaw ceuˬ chi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi awˬ kanˉ i jaˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ aꞈ te ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ အသိအမှတ်ပြုပေး ve, အသိအမှတ်ပြုပေး ve naˉ neˬ leh yawˇ te a ve kanˉ caˉ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, အသိအမှတ်ပြုပေး ve chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ chi hk'e le, tiˍ hteˆ ve laˇ, keyboard hteˆ ve laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu suhˉ ve tiˆ ve laˇ. Kaˇ laˇ hiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ပါဝင် chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi အသိအမှတ်ပြုပေး ve, chi teˇ maˬ chi kaꞈ yaˇ nehˬ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, nyi mawˬ piˇ ve chi awˬ hk'e le, neˬ maˇ hui nyi mawˬ piˇ a ve, awˬ g'aˇ piˇ a ve chi awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi k'ai htaˇ, yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, teˇ hpawˇ lo yaˇ nehˬ hui ve awˬ g'aˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ na g'a leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ tuˬ, peuˬ leh yawˇ hui htaꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ, chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ naˍ baˆ awˇ law teˇ law htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve kanˉ lehˬ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ nyi mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ cawˇ ve chi awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ peuˬ leh, yawˇ hui ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'e k'o yawˇ hui na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ leh peu daꞈ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw k'oˆ ve chi chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh kaꞈ maˇ shuˍ, peuˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh kaꞈ maˇ shuˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ leh hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi maˇ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yawˇ hui ve haˍ kuiˬ loˍ kuiˬ leh shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ leh peu daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ hui ve kanˉ, yaˇ nehˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ k'aˉ liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, yaˇ nehˬ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ kanˉ awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ a ve saˍ laꞈ ceh tiˉ, awˬ vuiˬ yuˬ a ve saˍ laꞈ ma ceh tiˉ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui chi yaˇ nehˬ ve kanˉ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ k'o kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui yehˬ awˬ hk'aw lo guiˇ piˇ leh, yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ caˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ k'aˉ liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nyi mawˬ chehˇ ve naˍ baˆ ngaˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve kanˉ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ, a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ nyi mawˬ ve, maˇ nyi mawˬ naˉ neˬ le. Chi hk'e le ve kaꞈ, yaˇ nehˬ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ha kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ chi hk'e le nyi mawˬ chehˇ ve teˇ oˇ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ ve kanˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ shawˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve စာရင်း awˬ hk'aw lo maˇ keu ve naˉ neˬ le. Hk'e a pa taw leh, awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na huˉ yeˬ cawˇ ve chi awˬ hk'aw le, yaˇ nehˬ ve kanˉ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw le awˬ na g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ, nyi mawˬ kuiˬ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a yeˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve ယဉ်ကျေးမှု awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi awˬ yawˆ yan ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo aˬ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a nuˇ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ la mvuh la jaˇ-oˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve chi awˬ hk'aw lo, neˬ maˇ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh peu daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˬ maˇ hui geh k'o maˇ oˬ ve awˬ pa chi te oˇ te, na nyi hkawˇ a ciˉ ciˉ k'awꞈ na nyi k'o kaꞈ, maˇ dawˇ cawˇ naˉ ne le, chaw mawˇ aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ lo yaˇ nehˬ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ hkawˇ, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na piˇ leh, awˬ tehˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a, maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ na g'a ve law k'o kaꞈ, yawˇ hui nyi hk'aˇ suh htaˇ hk'a gaˬ na nyi yaw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi oˇ hk'e le maˍ k'ai shawˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ ve kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ tuˬ, yawˇ hui ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve naˍ baꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ aꞈ sheh k'ai ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ sha ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ aꞈ sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw le, yawˇ hui chi awˬ hk'e taw taw kaꞈ a toˆ e cawˬ kaꞈ hk'e taw taw cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'e taw taw hk'a biˇ biˇ hk'e maˇ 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 loˍ tehꞈ nyi mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, sheh k'ai paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi awˬ hk'aw le awˬ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Yonˍ tcuhˆ yeˬ ve chaw, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ puiˉ ve chaw, social paˉ awˬ kaꞈ social daꞈ jaˇ ve chaw oˇ hk'e le ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ pon henˇ yuˬ keunˍ ve chaw, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ biˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ ve kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ, la tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve a pa taw leh, leuˉ leh yaˇ nehˬ aꞈ sheh k'ai chehˇ ve, sheh k'ai paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui kaꞈ yaˇ nehˬ henˇ yuˬ g'a lawˬ lawꞈ, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ g'a lawˬ lawꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ nu naˍ baꞈ suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi awˬ hk'aw lo hk'a taw taw uiˍ la mvuh la-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi leh tehˆ le k'oˆ k'o, te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ naˉ, အစီအစဉ် teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ pon အစီအစဉ် te k'ai piˇ g'a chehˇ-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh tehˆ nyi ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ hk'aˬ ma ma ပါဝင် chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh yaˇ nehˬ kanˉ uiˍ la mvuh la-oˬ tehꞈ maˇ awˬ ve tehˆ nyi puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui huˉ yeˬ cawˇ ve chi awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ kanˉ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ hk'a e taw taw a shaꞈ teꞈ chehˇ mawˬ le. Peuˬ leh yawˇ hui chi awˬ shu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aˬ taw taw shaˉ kiˆ hkanˍ g'a chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh tehˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a mawˬ k'ai peuˬ ve nyi mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh huˉ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh leuˉ leh ngaˬ hui geh lo peˬ pa cawˇ ve chi, yaˇ nehˬ ve kanˉ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma ve awˬ vuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui maˇ te k'aꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve nyi mawˬ kuiˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma geh teˇ geh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui chi awˬ ပါဝင် tuˬ awˬ pon, ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ ve kanˉ htaꞈ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. Yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Na g'a ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ lawn shiˍ ve, yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve a shiˍ ve k'oˆ ve aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaˇ nehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ puiˉ ve le, hk'aˬ hk'e le hkanˍ ca puiˉ ve le, hk'aˬ hk'e le yawˇ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve le k'oˆ ve aꞈ taˍ leh le ngaˬ hui chi awˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la tuˬ awˬ pon sheh k'ai ve awˬ vuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi co ha hpawˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ sheh k'ai kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon sheh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh a, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve awˬ to hk'aˬ hk'e peˬ chehˇ pa chehˇ le, yawˇ hui ve hkanˍ caˇ ve teˇ hpaˍ peuˬ leh yawˇ hui ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te peˬ k'ai pa k'ai chehˇ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o yawˇ hui hk'e hk'aˬ hk'e le hkanˍ caˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ taˍ leh kaꞈ yawˇ hui ve သဘောသဘာဝ, လူငယ် ve သဘောသဘာဝ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh yawˇ hui chi chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, peˬ pa chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw peˬ pa chehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ to ceh tiˉ peˬ pa ve maˇ heˆ. Dawˇ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ taˍ leh hkanˍ caˇ ve htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ peˬ chehˇ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi yawˇ hui ve peˬ pa ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ to nyi ma co ha teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la heh la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ pa vaiˇ jaˇ. Hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ peˬ pa vaiˇ jaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh a, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve a shaꞈ kaꞈ uiˍ la heh la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ kaꞈ hk'e taw taw, yaˇ nehˬ hk'e taw taw hkanˍ caˇ ve, hkanˍ caˇ ve chi awˬ hk'e leh a, maˇ piˇ htaꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve awˬ to uiˍ la ve, awˬ to uiˍ la chehˇ ve geh teˇ geh yawˇ hui ve hkanˍ caˇ ve kaꞈ peˬ chehˇ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, ha lehˬ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chi ha lehˬ jaˇ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, hkanˍ caˇ leh ဝမ်းနည်း puiˉ jaˇ, dawˇ haˍ puiˉ jaˇ. Oˇ hk'e le, yawˇ hui ve hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuh ve nehˬ ve chi, mvuh htaˇ k'o mvuh jaˇ leh nehˬ htaˇ k'o nehˬ jaˇ. Hk'e k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ tehꞈ chaw mawˇ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo စိတ်ဓာတ်ကျ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ ne, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e le hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo peˬ pa vaiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh a, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'uiˬ baˇ htiꞈ hehˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬ baˇ htiꞈ hehˇ jaˇ ve k'o awˬ yanˇ, မုန်တိုင်းဒဏ်ကို အခံရဆုံးအရွယ်ဖြစ်တယ် tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui g'a peˬ g'a pa chehˇ ve chi awˬ hk'e leh a, yaˇ ehˉ htaˇ te leh hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le yawˇ hui g'a peˬ g'a pa chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, yawˇ hui ve hkanˍ saˉ mvuhˇ aꞈ caˉ daꞈ law k'o kaꞈ, ha lehˬ tuˬ aꞈ mawˬ k'o kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ, dawˇ haˍ tuˬ aꞈ mawˬ k'o kaꞈ dawˇ haˍ puiˉ jaˇ, nyi ma luˬ tuˬ a ciˉ ciˉ cawˬ kaꞈ nyi ma luˬ puiˉ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ shawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh a, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkanˍ caˇ leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve peˬ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ထိလွယ်ရှလွယ်, ထိလွယ်ရှလွယ် jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve, yawˇ hui htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ leh kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, awˬ pa awˬ e hui sheh k'ai ve, awˬ hawˉ lo chehˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw aꞈ kaꞈ heuˆ gaˇ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ tiˉ k'o, awˬ pa awˬ e taˇ k'ai k'oˆ k'o maˇ k'ai naˉ. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve hk'e le na yuˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e chi, chi te oˇ te, chi k'ai oˇ k'ai k'oˆ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e chi awˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui chi awˬ maˇ dawˇ cawˇ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ leuˆ yuˬ gaˇ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ te g'a nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e le ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a, yawˇ hui leh awˬ pa awˬ e awˬ kaˬ lo na maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ la ve yoˬ. Chi lehˬ, yaˇ nehˬ awˬ kaˬ lo hpehꞈ puiˉ ve, yaˇ nehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ naˉ ne le. Yaˇ nehˬ hui awˬ kaˬ, yaˇ nehˬ hui leh awˬ pa awˬ e hui awˬ kaˬ lo hpehꞈ la puiˉ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui chi awˬ Chi hk'e le peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ pa awˬ e hk'aˬ k'ai k'o k'ai gaˇ ve, awˬ pa awˬ e geh chehˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le yaˇ nehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve aꞈ kehˉ, teˇ geh chehˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui leuˉ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ la ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi a yeˇ taˍ puiˉ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ yawˇ hui haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chi yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve pa taw yawˇ hui dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh uiˍ la chehˇ ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui chi yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ pa e chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ k'o chi hk'e haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ la oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chi a shu aˉ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi puiˉ la ve. Hk'e k'o, ngaˬ pa ngaˬ e yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e le yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve aꞈ taˍ leh yawˇ hui chi haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi puiˉ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ uiˍ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi uiˍ la heh la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi lehˬ awˬ to, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve hpawˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve awˬ ceuˬ chi ngaˇ ceuˬ uiˍ la heh la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo awˬ to chi uiˍ la vaiˇ jaˇ, uiˍ la heh la chehˇ ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui chi yaˇ ehˉ htaˇ caˇ ve, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ hui chi leuˉ leh caˇ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Peuˬ k'o kaꞈ yawˇ hui geh lo zuhꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ htaw hk'aˬ ma zuhꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ, zuhꞈ maˇ bvuhꞈ naˉ, aˬ ma pa taw hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o yawˇ hui ve awˬ to chi peˬ pa chehˇ ve, awˬ to chi uiˍ la chehˇ ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui geh lo loˍ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ loˍ maˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi leuˉ leh caˇ gaˬ ve, leuˉ leh zuhꞈ mehˍ ve, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ to hpawˇ lo k'o chi hk'e le peˬ chehˇ pa chehˇ ve yoˬ. Awˬ to hpawˇ chi hk'e le peˬ ve pa ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui chi teˇ hpawˇ lo kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh chehˇ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ a shu yawˇ a shaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ chawˇ chawˇ, yawˇ hui leh tawˇ yaw daꞈ ve, yawˇ hui leh k'ai ve, yawˇ hui leh te gaˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ leuˉ leh haꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ leuˉ leh loˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve hpawˇ lo kaꞈ yawˇ hui chi peˬ chehˇ pa chehˇ ve naˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ ve hpawˇ lo kaꞈ yawˇ hui chi peˬ chehˇ pa chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ hui htaꞈ maˍ ve hk'e le ceh te leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh yawˇ hui chi dawˇ nyi puiˉ la ve pa taw leh, yawˇ hui htaꞈ maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ maˇ hui maˍ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi a pyaˍ a laˬ naˉ, na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ, yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ uiˍ la heh la chehˇ ve, dawˇ nyi puiˉ la chehˇ ve aꞈ pa taw leh, awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sheh k'ai piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi te oˇ te k'oˆ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ-oˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ loˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e maˇ te cawˇ ve le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ a yeˇ taˍ piˇ ve naˉ ne le. Chi hk'a shuˍ co ha hpawˇ kaꞈ yawˇ hui chi uiˍ la heh la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ caˉ daꞈ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yawˇ hui ve, yawˇ hui geh lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'e le k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh yawˇ hui na ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ nyiˇ hpawˇ nyiˇ law na nyi yaw hk'awꞈ leh maˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, na maˇ cehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ k'aˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ a ve, cawˬ la chehˇ a ve aꞈ pa taw leh naˉ ne. Hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˍ piˇ maˇ k'oˆ, shaˍ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi leuˉ leh yawˇ hui ve, yawˇ hui geh lo g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi k'awꞈ na leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yehˬ k'a awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ geh k'awꞈ caˉ leh nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ yoˬ ceh tiˉ maˇ k'oˆ a laˇ le. Leuˉ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, leuˉ leh hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ taw, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 te leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 te leh 9 hk'a gaˬ. Ca mawˬ k'o ngaˬ hui teˇ geh g'a yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh, nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve laꞈ sheh leh naˍ k'aꞈ pui hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ taˍ leh, nawˬ hui ve yehˬ miˉ leh taˍ muiˬ hpeꞈ teˇ hpaˍ lo htawˇ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ve အခန်းကဏ္ဍ chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ piˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ piˇ k'o, maˍ piˇ-aw k'oˆ ve le hk'e k'o, maˍ piˇ-aw k'oˆ ve chi, chi te oˇ te, chi taˇ te oˇ taˇ te k'oˆ leh oˇ hk'e le ve maˍ piˇ ve aꞈ, yawˇ hui chi oˇ hk'e le na g'a ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˍ piˇ ve cawˬ laˇ. K'o k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh bon lawˬ ve teˇ g'uiˬ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh maˍ piˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ laˇ k'oˆ piˇ-a k'o, yawˇ hui chi oˇ hk'e le ve maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi leuˉ leh awˬ pa e teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh sheh k'ai piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ to yawˇ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw te saˆ g'a chehˇ-aw le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi na g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, leuˉ leh yawˇ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve, awˬ pa e teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ g'a-o le, teˇ geh hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ cawˇ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ taˍ leh naˉ ne le, ngaˬ hui chi chi hk'e le ve awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ သင်တန်း piˇ ve teˇ hpaˍ laˇ maˇ heˆ leh awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve law. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ taw teˇ taw, 78 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 8 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi-a le. 78 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 8. G'uiˬsha leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na leh, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la jaw ve aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh yawˇ te taˍ ve aˉ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ co-e htaꞈ g'a k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ la leh, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e maˍ piˇ k'ai ve k'o, yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui chi awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ve leuˉ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ k'oˆ ve chi a shu yawˇ ve awˬ e geh a shu yawˇ ve awˬ pa geh ceh tiˉ yawˇ hui chi g'a henˇ yuˬ jawˬ yuˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ a maˇ k'oˆ, bon lawˬ shiˉ lawˬ, yonˍ ve awˬ hpawˇ lo caˉ daꞈ leh kaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo awˬ pa awˬ e chi a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh teˇ co e peuˬ teˇ co e chi hk'e le yawˇ hui maˍ piˇ laˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi co e awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˇ caoˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui leuˉ leh yehˬ k'a hpawˇ lo kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ tuˬ shawˉ tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve tehꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ ve yehˬ k'a laiˉ maˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Noˉaꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui Noˉaꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ hui yehˬ k'a te tcuh ve kanˉ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh nyi mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ chaw g'uˇ tehꞈ k'oˆ lawˬ lawꞈ, oˇ hk'e taw taw k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ piˇ lawˬ lawꞈ, hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Noˉaꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh, maˇ hpehꞈ g'a leh shu oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh k'oˆ leh, yawˇ chi G'uiˬsha tcuh piˇ taˉ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo te, maˇ g'awˬ hk'aˆ taˉ naˉ ne, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ te taˉ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yawˇ te ve hk'a shuˍ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ chi hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ g'a taˉ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Noˉaꞈ ve yehˬ k'a hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˍ piˇ shawˉ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Peuˬ leh ngaˬ hui yehˬ k'a nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ keunˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ oˇ hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve a shaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ, maˇ g'a mawˬ sheˍ naˉ, yawˇ hui yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ g'a sheˍ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh nyi mawˬ a k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve meh maˇ biˇ la-oˬ ve naˍ, maˇ hpehꞈ la g'a ve naˍ tehꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ naˉ, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve, yonˍ ve hk'e le kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ biˇ la ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui yaˇ paˍ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ taˇ la tuˬ G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ chi ngaˬ geh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon gu taˉ ve yoˬ. Gu taˉ ve hk'a shuˍ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htawˇ kaꞈ awˬ pa te ve kanˉ htaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Awˬ pa awˬ e ceh tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ law le. Hk'e k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, na maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve chi venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, maˇ yaꞈ daꞈ, teˇ pawˆ kaꞈ Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi mawˬ hk'a shuˍ daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hpehꞈ maˇ g'a naˉ ne leh hk'e k'o, uiˍ maˇ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, na maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ tcuh laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve a pa taw leh, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, na maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Juˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve suh kaˍ bon teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ e teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw kaˬ lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ sheh k'ai tuˬ awˬ pon chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ htaˇ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ laˬ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 34 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 34. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ g'a ve k'o, teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ a shaˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˆ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˆ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi yawˇ ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 11 leh 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ leh awˬ pa awˬ kaˍ lo g'a mawˬ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ te biˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chi leuˉ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ shu aꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh na g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, deˇ maˍ ve teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui chaw shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chaw na g'a lawˬ lawˬ k'oˆ maˍ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ a laˇ ve laˇ, nyi ma maˇ zuhˬ ve laˇ, oˇ hk'e le g'a hkanˍ caˉ ve, g'a hkanˍ caˉ k'o g'a hkanˍ caˉ ve hk'e le, deˇ k'ai ve, k'oˆ k'ai ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui leuˉ leh shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve maˍ ve shawˉ ve chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu yuˬ laˬ taˍ ve k'o kaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 23 leh 24. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 23 leh 24. Hk'e te leh, nawˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ kuiˬ lo yuˬ laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ ve k'o, taˇ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo taˇ tuˬ htaꞈ teh taˉ leh k'oꞈ e sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te peuˬ htaˇ ehˉ, k'awꞈ laˬ leh taˇ tuˬ htaꞈ yuˬ taˉ loˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve, yawˆ yan daꞈ ve leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 6 htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 6. Liꞈ hpu paˇ k'o, Liꞈ hpu hpeuꞈ leh teˇ geh g'a le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 6. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui lehˬ, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ shoˍ ve maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve oˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi yonˍ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh hk'aˬ hk'e taw taw chiˇ aꞈ taˍ ve k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve leh chiˇ aꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ co-e htaꞈ hk'a dehꞈ lehˆ seˆ kanˇ maˇ piˇ taˉ g'a law k'o, hk'aˬ hk'e taw taw sheˆ lai tuˬ cawˬ le le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon coˇ caˇ ve naˉ, chi hk'a shuˍ leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ lehˆ seˆ kanˇ piˇ taˉ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 46 te leh 47 awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le yawˇ hui teˇ geh bon yehˬ lonˉ lo taˆ e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh, ha lehˬ ha k'a nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ geh caˇ tuˬ caˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ chehˇ ve yoˬ. A sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ taˍ leh te taˉ le k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve, g'aw ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh, leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 12 leh 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tanˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo tanˬ cawˇ ve cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve maˍ hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ maˍ ve aꞈ kehˉ te maˍ ve chi leuˉ leh htiˇ yaˇ ve, leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw te leh hk'aˬ hk'e taw taw maˍ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh maˍ piˇ chehˇ ve maˍ hk'aˇ chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ hui na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ ve shawˉ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve shawˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ a nyi leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw maˍ piˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh htiˇ yaˇ-oˆ leh leuˉ leh yawˇ hui haꞈ yuˬ g'a ve maˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na yuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai htaˇ, yehˬ k'a lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'oˆ, co ha hpawˇ yonˍ tcuhˆ awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw yonˍ tcuhˆ yeˬ chehˇ le k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve aꞈ kehˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ taˉ ve chi hk'aˬ hk'e maˍ taˉ le. Hk'aˬ hk'e taw taw yawˇ hui yonˍ tcuhˆ yeˬ g'a taˉ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw yonˍ tcuhˆ aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ geu tcuhˉ nawꞈ g'a taˉ le k'oˆ ve chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e le yonˍ tcuhˆ yeˬ g'a tuˬ, maˍ g'a shawˉ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e hui ve awˬ vuiˬ, awˬ pa awˬ e hui chi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi ga piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ heˆ ve law k'o, maˇ awˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te g'a maˍ tuˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ chaweh g'a kaˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a gu piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ pon yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ nehˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve chi yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh hk'e taw taw maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le tehꞈ ve naˉ ne le hk'e k'o, yaˇ nehˬ aꞈ kuˬ leh yaˇ nehˬ aꞈ cuˇ leh te k'ai ve, maˇ awˬ ve te k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˬ k'a leh teˇ geh caˉ daꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve loˍ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, awˬ pa awˬ e geh lo ve haꞈ pehnˇ ve leh na g'a piˇ ve hk'a biˇ biˇ-ehˍ g'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve na g'a piˇ ve maˇ g'a g'a-ehˍ te leh, haꞈ pehnˇ ve maˇ biˇ lawˬ lawˬ-ehˍ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ ne. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve loˍ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ le k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve aꞈ hk'a biˇ biˇ-ehˍ maˇ g'a hkanˍ caˇ caˇ-ehˍ te leh uiˍ la ve yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ hui uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ kuiˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh yawˇ hui awˬ to kaꞈ yehˬ k'a k'awꞈ taˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ biˇ lawˬ aˉ ve oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawˬ aˉ ve, loˍ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, yawˇ hui nyi ma hk'aw maˇ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ co-e ma awˬ pon kaꞈ haˍ kuiˬ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ biˇ g'a leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ g'a hkanˍ caˇ ve, g'a hkanˍ caˇ taˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui shu g'uˇ suhˍ lo tawˆ e leh, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a te ve htaˇ kaꞈ haꞈ haˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu leh kaꞈ a seˍ pyeˍ ve, peuˬ k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ te puiˉ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ puiˉ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ hk'aˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le k'o k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yehˬ k'a ve awˬ g'aˇ, yehˬ k'a ve kanˇ paˆ chi awˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, teˇ co-e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ve kanˇ paˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ taˉ ve, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˉ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo pa k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ ve shawˉ ve leh, yaˇ nehˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ, yehˬ k'a ve chehˇ kuiˬ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Do first, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ htaꞈ ceh tiˉ pawˆ daꞈ leh te k'ai ve yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ leh, yehˬ k'a htaꞈ pawˆ daꞈ leh te ve yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ lehˬ, uiˍ la mvuh la kuiˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ caˉ daꞈ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ kuˬ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh tiˉ teˇ geh te k'ai ve kanˉ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh teˇ geh, yaˇ nehˬ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai ve kanˉ chi awˬ peu daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh peu daꞈ jaˇ ve yoˬ ce. K'awꞈ caˉ leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve yonˍ tcuhˆ leh, yonˍ tcuhˆ chi awˬ hk'aw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, awˬ nu ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Jim Wilmer yawˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve kanˉ lehˬ, awˬ pa awˬ e hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chi awˬ maˇ awˬ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, church school maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ chehˇ ve naˉ, chi chi awˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tcuh piˇ a ve chi awˬ pa awˬ e kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon, chaw liˇ vaˇ liˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yehˬ hk'aw k'a hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ leh, leuˉ leh yonˍ ve hpawˇ lo, G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ ve hpawˇ lo kaꞈ, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ yehˬ k'a ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jack O. Brunswick kaꞈ yawˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve aꞈ, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e taw taw tawˇ yaw daꞈ chehˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw shiˍ chehˇ aw le k'oˆ ve chi kaꞈ, yehˬ k'a ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ k'ai ve naˉ, hk'e k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ hui ve co ha a shaꞈ leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ sheh k'ai ve kanˉ awˬ pon awˬ pa awˬ e geh teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw sheh k'ai piˇ g'a leh, hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ ve awˬ ceuˬ maˍ piˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui aˉ hk'aw k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ geh chehˇ a ve yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ aꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, sheh k'ai piˇ chehˇ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ law k'o, ngaˬ hui ve maˍ piˇ shawˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ aꞈ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yaˇ nehˬ aꞈ cuˇ leh te k'ai ve maˇ heˆ leh, leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh teˇ geh yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ, yaˇ nehˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, yehˬ k'a ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi co e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, leuˉ leh g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co e awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve naˉ neˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, te laˇ chehˇ ve, beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi k'awꞈ caˉ leh co ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ i k'ai tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca tuˬ, hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a hpeˆ dawˇ ve chi leuˉ heh jaˇ, hkeuꞈ jaˇ. Hk'e k'o chi hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve pa taw leh, hpu shi teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi teˇ hpawˇ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, tawˇ yaw daꞈ kuiˬ naˉ neˬ le, tawˇ yaw daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi awˬ g'aˇ i k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi hk'e le yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi a, a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ nyi mawˬ naˉ. Hk'e k'o, chi hk'e le caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi a, a yeˇ maˇ uiˍ tehꞈ nyi mawˬ ve a pa taw, chi hk'e le a yeˇ maˇ te ve a pa taw leh kaꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi a, awˬ g'a nuˇ k'ai chehˇ puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi co-e phone yehˇ ve a pa taw leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve leuˉ leh, awˬ g'a nuˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ chehˇ le, chi hk'e le ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ, a hk'a dehꞈ k'oˆ pawˍ daꞈ hto pawˍ daꞈ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Liꞈ hpu g'a leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui chi yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ, beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, leuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˬ yuˬ k'ai ve 10 naˍ riˍ kaꞈ hkawehˇ laˇ yoˬ law le. Teˇ hkui jehˇ cawˇ leh naˍ 15 miˬ niꞈ le, 15 miˬ niꞈ teˇ hkui jehˇ a shaˍ le. Shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hkeh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'a shuˍ ceh hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve hpu tanˇ ca laˇ leh teˇ geh hpu tanˇ g'awˇ aꞈ ve a ciˉ chi teˇ hkui shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ a ciˉ hto pawˍ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw yoˬ le. Hk'e k'o, aˉ nyi haˉ hpeuˆ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 12500 htehꞈ g'a leh, baˆ hpu chi awˬ 615 baꞈ leh, yuˬ chi awˬ 66 yuˬ g'a ve yoˬ. Hpaw pawehˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ chi awˬ hk'e 788600 htehꞈ g'a leh, 355 baꞈ leh awˬ hk'e 12 yuˬ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ taˇ vaˇ teˇ pawˆ chi awˬ k'awꞈ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ, 967300 g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, baˆ chi awˬ hk'e 425 baꞈ leh awˬ hk'e 38 yuˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ leh hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui g'a taˍ ve chi awˬ hk'e 3380400 htehꞈ leh awˬ hk'e, baꞈ hpu chi 13905 baꞈ leh awˬ hk'e 116 yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ yanˇ gaˬ la k'o kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ shaw leh mvuhˇ shawˉ k'o awˬ bon te leh, oˇ ve teˇ naꞈ a ciˉ taˇ shaw laˇ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ htaꞈ awˬ lawn k'awꞈ kaˇ laˇ ve le. Oˇ ve hk'e teˍ naˇ maˍ peuˬ hk'e htaˇ a ciˉ k'awꞈ shaw laˇ k'o shaw, teˇ hpaˍ hpaˍ hpu taˇ keu gaˇ jaˇ law le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo maˇ keu aˉ k'o awˬ hk'e nyi hk'aˇ maˇ suhˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ htaˍ naˆ chi ceh hk'awꞈ ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve chaw ceuˬ yaˇ miˇ ma awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kanˉ ca jehˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yaˇ miˇ ma yaˇ chaw hkanˉ chaw le, moˬ chaw hk'a peu-eˬ naˉ chiˇ chaw teˇ g'uiˬ laˬ leh ca jehˬ la ve, 30 g'aˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw ngaˬ hui MBC jehˬ cheˇ aꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ kanˉ chi henˇ tuˬ awˬ pon, hk'e k'o saˍ laꞈ ma haꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e budget awˬ hk'aw 50,000 loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'e 20,000 tiˉ htaˍ naˆ awˬ hk'aw lo piˇ g'a ve pa taw, 30,000 htaꞈ tu ca tcuh ve yoˬ. Hk'e k'o tu ca tcuh kuiˬ awˬ hk'aw, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ bon te leh, chi hkui ngaˬ hui chi oˇ ve shu mawˇ hawˉ k'o cawˬ nyaˇ hk'a shuˍ naˉ ne mawˬ dawˬ te a ve chi teˇ hkui aˉ poꞈ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui aˉ poꞈ shehˆ ceuˬ naˉ ne le. Hk'e te leh awˬ hawˉ awˬ hteh du nyiˇ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ te hawˇ leh awˬ hk'e yawˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ 50 g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon te leh yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ, yehˬ shehˍ ma maˇ gaˬ la k'o dawˇ nawˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ ehˉ yuˬ k'ai piˇ k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ vuiˬ k'ai piˇ tuˬ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ chaw uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ ma loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga daꞈ la tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui chaw saˍ laꞈ ma ngaˬ hui teˇ g'uiˬ cawˬ nyaˬ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'aˬ ma le k'o k'o, 30,000 ceh yoˬ. Aˉ poꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hk'a shuˉ vuiˬ a ve chi hk'aˬ ma naˉ, awˇ meunˍ yoˬ ce, awˇ meunˍ leh shehˆ meunˍ. Aˉ poꞈ chi hpfuhˇ ve shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ laˇ, shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ awˬ bon te leh, oˇ ngaˬ hui hawˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ cawˬ nyaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hello. 15 minute jehˇ ve mehˍ. Awˬ bawˬ teˇ moˍ teuˬ la dawˇ leh awˬ meuꞈ a shu maˇ kaˇ ve leh, 15 minute jehˇ ve ce kuiˬ 5 minute yehˇ k'o 10 minute cawˬ heꞈ ve naˉ. Tcuh piˇ leh awˬ bawˬ mvuhˇ cha huˉ lehˬ aˉ k'o, k'awꞈ loꞈ la laˇ le. Tawˇ yaw hkawˇ kaˇ laˇ k'o k'awꞈ loꞈ la laˇ, k'awꞈ kuˬ a laˇ. aˉ biˇ la-oˬ law. 15 miˬ niꞈ biˇ la-oˬ ve pa taw leh, awˬ baˬ lo chehˇ a ve shaˍ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ la laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Haˉ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma k'awꞈ law ve huiˍ jaˇ-oˬ ceˇ teˇ pawˆ. Haˉ k'awꞈ loꞈ la loˬ mehˍ. พี่น้องทั้งหลายคะ เข้ามาที่ช่องค่ะ เข้ามาที่ไวๆ เลยค่ะ อย่าไปเฮ็ดลอยๆ เลยค่ะ Haˉ te loꞈ la mehˍ. Hk'a yehˇ hk'a yehˇ k'awꞈ te loꞈ la laˇ ve law. Ngaˬ hui 40 miˬ niꞈ biˇ k'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ le, biˇ tuˬ yoˬ. 40 miˬ niꞈ k'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ ma g'aˇ nuˇ e laˇ mehˍ. Chi hk'e tiˉ k'awꞈ te laˇ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ te shawˉ maˇ hpehˇ piˇ teˇ ceuˬ te. Hpehˇ piˇ a k'o maˇ loꞈ la ve nyi. Maˇ hpehˇ piˇ piˇ teˇ ceuˬ g'a te ve k'o, maˇ hpehˇ hpehˇ piˇ te leh a shu tzuhˇ k'o chi piˇ awˬ kaˍ awˬ k'o cawˬ nyi laiˉ ceuˬ te k'ai ve naˉ. Liꞈ hkawˇ te te teˇ pfuhˍ k'awꞈ te a te, laꞈ sheh htaꞈ te, pawehˇ te te, oˇ hk'e te k'awꞈ te yaˇ gaˬ ve. Maˇ loꞈ la heꞈ ve ve, maˇ ca loꞈ la taˍ sheˍ ve haˉ ca k'ehˉ nyi laꞈ. Hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ lehˬ, saˍ laꞈ ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Maˇ ca loꞈ la taˍ heꞈ ve mehˍ haˉ te laꞈ-oˬ mehˍ. Laꞈ mehˍ laꞈ sha ve awˬ hpeꞈ aꞈ kaꞈ loꞈ la, chi awˬ k'awˇ ji ve teˇ hpeꞈ tiˉ maˇ heˆ leh, haˉ ca nyi la tehˬ tehˬ te a nyi laꞈ, nawˬ hui awˬ heꞈ dawˇ k'o maˇ moˍ ve ve chaw. Ngaˬ hui shaˍ lonˉ paˍ neˇ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a ve awˬ hk'aw lo chaw kuˬ keu piˇ a, maˇ loꞈ la leh k'a muiˬ liꞈ k'a ve mehˍ. Maˇ loꞈ la ve a pa taw k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a leh awˬ kuˬ keu ve. Nyi a shaꞈ chaw hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ hawˍ leh chaw kuˬ keu ve leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ le. 233, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ha k'a bon yehˬ hk'aw loꞈ la loˬ le. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve maˇ heˆ k'o maˇ loꞈ la gaˬ ve. 233, maˇ loꞈ la ceh ceh k'a tuˬ ve le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, nyi ma hteˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, yawˇ caˇ leuˬ yuˬ tuˬ ve chaw hui, yawˇ ha g'a ha tuˬ maˇ taˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ cawˬ bawˬ hpehꞈ leh, kanˇ paˆ uiˍ pa taw ha lehˬ-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve, awˬ lawn k'awꞈ na htaꞈ peꞈ laˇ-oˬ. Ha lehˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh ha lehˬ, G'uiˬsha maˇ yoˬ. Teˇ cawˬ ve a bawˇ htaꞈ caˍ paˍ nawˬ htaꞈ g'a pa teˇ htawˇ, G'uiˬsha tcuh yaˇ nawˬ a chehˇ taˍ. Caˍ paˍ htaꞈ nawˬ g'a hpehꞈ te yoˬ. Ha lehˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ chiˇ. Ha lehˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh ha lehˬ ha k'a k'awꞈ kuˬ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la laˇ ve pa taw bon uiˍ-a. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ chehˇ mehˇ te k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ leh haˆ taˍ maˇ g'a ve, peuˬ k'o awˬ hk'e chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'o awˬ hk'e chaw maˇ loꞈ la laˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a cawˇ kaꞈ g'a k'a piˇ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai paˍ chehˇ mehˇ teˇ g'uiˬ tawˇ-a leh, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ k'o hk'a dehꞈ te k'ai-a laˇ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o tawˇ mvuhˇ meh a moˍ leh oˇ hk'e te chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh la ve naˉ e le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ kaˬ teˇ hkui k'o teˇ kaˬ kanˉ g'a pawˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ maˇ mawˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ chehˇ mehˇ, a shu yawˇ ve naˍ riˍ aꞈ nyi leh ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ. Chi hkui saˍ laꞈ ma htaꞈ k'awꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ loꞈ la tuˬ k'awꞈ kuˬ k'ai laˇ ve AGS lonˉ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yaˇ nehˬ shaꞈ shaꞈ naꞈ kanˉ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyiˇ taw teˇ taw teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ shaꞈ shaꞈ naꞈ kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ve အခန်းကဏ္ဍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ htaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh awˬ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ pawˍ daꞈ leh, awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cuˇ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ piˇ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ parenting education piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ hu tuˬ hu leh hk'e hui uiˍ la-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e le ve maˍ tuˬ loˍ sheˍ le tehꞈ kaꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ leh, awˬ vuiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ chi hk'e le awˬ pa awˬ e ve kanˉ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve, parenting education piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu piˇ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi te piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yehˬ k'a ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi teˇ ca hk'aˬ hk'e le ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui chi hk'e te k'ai g'a chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh kuˬ hpawnˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui chi yawˇ hui ve g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te aˉ ve le, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Hk'e k'o haˍ kuiˬ g'a hpuˇ law k'o hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ law le, hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e chi teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ paˇ mui daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve hk'a shuˍ yoˬ ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'e k'o nehˬ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi hk'e le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e le ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi te piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ heˆ law k'o, awˬ pa e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh g'a maˍ tuˬ ve tiˉ k'o shiˍ-aˬ, hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ maˇ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve pa taw leh, chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, yehˬ k'a lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ dawˇ tawˆ leh, te tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ga piˇ leh, yehˬ k'a geh teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ ve shawˉ ve kanˉ maˇ cawˬ k'o kaꞈ, chi hk'e le te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve liꞈ k'oˆ chi hk'e le ve a siˍ seˍ te tawˆ piˇ ve laˇ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a siˍ seˍ teˇ hpaˍ suh piˇ ve laˇ. Chi hk'e le ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai piˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ caˬ teˇ maˬ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ ne le hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi hk'e le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve a caˉ daꞈ leh yawˇ hui chi caˆ kaꞈ deˬ teˇ maˬ te a piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ ha pa ve hk'aˬ nyiˇ nyi teˇ hk'awꞈ k'o, hk'aˬ nyiˇ ha pa caˉ daꞈ leh yawˇ hui chi caˆ kaꞈ deˬ yehˬ teˇ maˬ te tawˆ a piˇ leh, oˇ kaˬ lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, oˇ hk'e le te peuˬ bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˆ kaꞈ deˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi a yawˇ hui chi awˬ hk'e le chi hk'e le naˬ meuꞈ taˍ te leh a ma a taˇ te a ve naˉ. Hk'e te leh, yawˇ hui chi teˇ hk'awꞈ uˉ ma gaˬ la leh teˇ hk'awꞈ uˉ ma peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, piˇ a ve caˆ kaꞈ deˬ oˇ ve a chi hk'e te nyi leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ shu aꞈ kehˉ te g'a ve yehˬ k'a htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ piˇ ve hk'e k'o, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le te g'a ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a taˍ leh chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon te piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui geh lo yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le yehˬ k'a teˇ geh, yehˬ k'a hk'aw teˇ geh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai tuˬ ve siˍ seˍ liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ naˉ ne le oˇ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cuˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi te tawˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ geh yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ uiˍ la leh, nyi ma pfuhˇ la leh hk'aˬ hk'e te te cawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui chi hk'a dehꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a kaꞈ maˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leuˉ leh tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kaꞈ, g'uiˬ law sha law aꞈ caˉ daꞈ leh k'o kaꞈ, liꞈ hpu awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh k'o kaꞈ, k'oˆ ve k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve kaꞈ, i jaˇ i jaˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ geh chehˇ a htaˇ, yaꞈ htaˇ bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ geh chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, jehˇ a htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ hpu awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ cawˬ chehˇ le k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui chi k'oˆ daꞈ yaw daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. K'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui chi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ teh leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ ve law k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ keunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui bon hk'a dehꞈ lawˬ, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e k'o bon yehˬ maˇ k'ai ve, yaꞈ shehˍ hpaˇ yaˇ shehˍ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ awˬ lawn naˉ ne le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, henˇ yuˬ g'a lawˬ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw mawꞈ k'aw te leh k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ maˍ piˇ law k'o, oˇ ve chi awˬ yuˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ yaw shaˉ yaw ve aꞈ taˍ leh, awˬ pa awˬ e ve te liˇ te hk'aˇ aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le chi awˬ yawˇ hui henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui leuˉ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve, yaˇ nehˬ sheh k'ai piˇ chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ pa haˉ g'aˇ te k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tiˍ a ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tiˍ taˍ kuiˬ lo gaˬ la tcuh laˇ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ kuˬ hpawnˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui naˍ riˍ, tawˇ pa 4 naˍ riˍ k'o 4 naˍ riˍ tiˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui chaw k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve aꞈ taˍ leh kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o leuˉ leh k'o yaˇ nehˬ ve သဘောသဘာဝ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la chehˇ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ yawˇ hui uiˍ la k'o yawˇ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ yawˇ hui chi aˬ ma nyi leh henˇ yuˬ le k'oˆ k'o, g'a mawˬ a ve, yawˇ hui dawˇ cawˇ ve, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laˇ, maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laˇ oˇ ve, yawˇ hui chi awˬ nyi a leh oˇ hk'e le yawˇ hui chi awˬ g'aꞈ te ve. Hk'e k'o chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ awˬ kaˬ lo k'o, chi hk'e yawˇ hui phone yehˇ ve, awˬ ha nyi ve, teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve chi idol le, yawˇ hui chi idol teh puiˉ jaˇ. Hk'e k'o အနုပညာရှင် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui ve idol cawˬ ve hk'e le, neˇ maˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yawˇ hui ve idol cawˬ ve. Hk'e k'o oˇ ve teˇ g'aˇ yaw ve tawˇ hk'e le yawˇ hui g'aꞈ yaw ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui henˇ yuˬ chehˇ ve oˇ ve teˇ g'aˇ te chehˇ ve hk'e le yawˇ hui g'aꞈ g'aꞈ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ hui nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ lawˬ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ te ve, yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ te ve leh peu daꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ nehˬ kanˉ te ve htaˇ teˇ yanˇ htaˇ, sha ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ nyi mawˬ cawˇ. Awˬ tehˬ kaꞈ maˇ sha ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi awˬ yawˇ hui henˇ yuˬ g'a lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ ve aꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, leuˉ ve law k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ lawˬ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ to nyi ma co ha uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon sheh k'ai g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to nyi ma co ha hpawˇ awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ k'o kaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ te g'a ve kanˇ paˆ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve, maˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ taˇ k'oˆ hk'e le, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ ehˍ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ g'a taˉ law k'o, yawˇ hui chi awˬ haꞈ pehnˇ ve oˇ ve aꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma hk'aw hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ nu ve chaw haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ puiˉ a, kanˉ te kuiˬ awˬ k'aꞈ shu leh kaꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a seˍ piˍ a. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui yehˬ k'a taˍ laˇ k'o kaꞈ, yehˬ k'a awˬ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hpaˍ pa taw leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo a seˍ piˍ k'ai ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ k'ai ve naˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ deˇ piˇ leh, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve kaꞈ maˇ na piˇ, a yehˇ maˇ teh piˇ law k'o, oˇ hk'e le ve aꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ maˇ biˇ lawꞈ aˉ ve oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ uiˍ la htaˇ, yawˇ yehˬ k'a ca leh hk'aˬ hk'e taw taw, yawˇ ve awˬ hpawˇ laˇ awˬ miˇ laˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ piˇ kaꞈ, chi nehˆ htaˇ maˇ biˇ lawꞈ aˉ ve oˇ ve chi awˬ kwehˇ laˆ cawˬ aˉ ve, haꞈ loˍ kuiˬ cawˬ aˉ ve, oˇ ve chi awˬ yawˇ ve teˇ co e ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ k'ai ve ha kuiˬ hpehꞈ k'ai ve naˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ ve shawˉ ve aꞈ taˍ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ maˍ piˇ ve aꞈ taˍ leh, yehˬ k'a ve, yehˬ k'a chi yawˇ hui ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ pa taw leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a yeˇ teh leh maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon, sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve teˇ co e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ leh cawˬ leh, စိတ်ဒဏ်ရာ teˇ hpaˍ g'a k'o kaꞈ, oˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw, hk'aˬ hk'e taw taw counselor teˇ g'uiˬ yawˇ haꞈ neˇ teˇ piˇ kaꞈ, yawˇ hui ve chi nehˇ htaˇ maˇ g'a ve yaˇ nehˬ htaˇ yawˇ hui g'a hkanˍ caˉ ve nyi ma hk'aw ve a naˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh piˇ leh sheh k'ai piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ, peuˬ k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve chi teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh laiˉ ceuˬ hpawˇ lo ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e taw taw awˬ pfuhˍ awˬ pi laˇ maˇ heˆ leh yawˇ hui ve aˉ shuˍ paˍ aˉ shuˍ ma laˇ, yawˇ hui hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ piˇ kaꞈ, yawˇ hui chi awˬ kaˍ awˬ nu hk'e taw, awˬ pa awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'e le, awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve, chi nyi ma i ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui chi awˬ leuˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ yawˇ hui htaꞈ nyi ma hui chi awˬ g'uiˬ yuˇ saiˆ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve, hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve, leuˉ leh yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui sheh k'ai piˇ chehˇ ve, maˍ piˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le aꞈ, chi teˇ g'aˇ chi hk'e maˍ piˇ leh oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e te maˍ piˇ leh biˇ lawꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi maˇ shuˍ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo la taˍ leh, yawˇ hui ve loˍ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo စိတ်ဒဏ်ရာ teˇ hpaˍ te leh g'a uiˍ la ve pa taw leh yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ leuˉ leh yawˇ hui htaꞈ a yeˇ teh piˇ ve, leuˉ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ nu chaw aꞈ kehˉ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ ve, na g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve loˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Hk'e k'o, nyi ma hui chi teˇ shiˉ teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ mawˬ daꞈ leh maˍ piˇ leh sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ leh, teˇ nyi le le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Hk'e k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e haˍ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui oˇ hk'e htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a-oˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chi yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ g'a tuˬ, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui chi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la ve tehꞈ k'oˆ g'a ve yoˬ. Hk'e teˇ shiˉ teˇ shiˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ k'awꞈ yaˇ nehˬ maˇ jaˇ leh, peuˬ leh teˇ k'ai chehˇ ve awˬ shiˍ shiˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ laˬ puiˉ jaˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la-oˬ k'oˆ maˇ g'a ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ shawˉ piˇ-a ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi leh, yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ uiˍ la mvuh la ve maˇ uiˍ la maˇ mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le hpawˇ sheh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi co-e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh k'o hk'a, ngaˬ hui yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ a maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ loˍ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve maˇ law k'o kaꞈ, chi hk'e le ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, hawˉ pyawˇ pehˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ te tuˬ loˍ chehˇ ve laˇ. Peuˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui chi yaꞈ nyi co-e social media htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo tiˉ tuˬ keu tiˆ keu chehˇ ve maˇ jaˇ ve law k'o, oˇ hk'e le ve aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te k'ai cawˇ le k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ nyi leh yawˇ hui ve loˍ kuiˬ aꞈ nyi leh, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ha kuiˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ha kuiˬ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui yawˇ hui ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve ha kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˉ lawˉ peuˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yawˇ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e le awˬ vuiˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui chi te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hui lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ na g'a leh yawˇ hui geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le, a siˍ siˍ swehˇ piˇ tuˬ loˍ k'o kaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le naˉ ne le ngaˬ hui chi te piˇ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ tcuhˆ yeˬ laˇ law k'o, yawˇ uiˍ la mvuh la uiˍ la leh, hk'a teˇ tiˉ lo k'ai leh hk'aˬ hk'e ve aꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a taˉ ve yonˍ tcuhˆ teˇ hpaˍ chaw yeˬ chehˇ ve law k'o, teˇ co e ma yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ oˇ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai leh uiˍ la heh la k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ sheh k'ai piˇ g'a taˉ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ law k'o, chi hk'e le a, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ ha tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ yaˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ce, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leuˉ leh g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hpu shi ca hpawˇ kaꞈ haˍ jaˇ leh, ngaˬ hui g'a piˇ ve, g'a vuiˬ ve, g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ k'o, maˇ chaweh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le, yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e le, awˬ nu ve awˬ ti teˇ hpaˍ lo kanˉ te caˇ ve chi hk'e le ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh leuˉ leh sheh k'ai piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ haˍ ve tiˉ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haˍ ve tiˉ k'o ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve co ha hpawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw sheh k'ai piˇ g'a chehˇ law k'o, ngaˬ hui chaw leuˉ leh yawˇ hui hk'aˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh a ma te htawˇ kaꞈ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw hk'e taw taw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ geh sheh k'ai piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ la mvuh la jaˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'e le a, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo yawˇ hui chi a, hpu shi hpawˇ lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo, dawˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, oˇ hk'e le ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma g'a dawˇ haˍ jaˇ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve co ha hpawˇ a caˉ daꞈ leh yawˇ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ. Hk'e k'o, a htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e g'a hpfuhˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui chi chaw kaˬ lo nyi ma hk'e le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a cuˇ leh sheh k'ai piˇ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ i ve hk'e le, teˇ pawˆ lo kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ a shu yawˇ yaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a caˉ daꞈ leh k'o hk'aˬ hk'e te g'a maˍ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve a pa taw leh kaꞈ, chi hk'e le co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai jaˇ ve a pa taw leh, yawˇ hui chi chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ma geh tiˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ tiˉ k'o hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, teˇ pawˆ lo bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve, yaꞈ nyi co awˬ hk'aw lo k'o maˇ kaˇ jaw ve, awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve, hk'e k'o phone teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ maˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, phone awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui htaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ kaꞈ cawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a hpawˇ lo kaꞈ cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui yawˇ hui ve co ha po hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ hk'a sheh sheh k'ai piˇ g'a tuˬ yoˬ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ g'a chehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ research te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo teˇ k'o te k'ai piˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a hpawˇ te k'ai piˇ ve chi awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve a pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, 10 g'aˇ law k'o, 10 g'aˇ cawˬ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ a mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ piˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shehˆ ca awˇ ca, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 10 ca hk'e htaˇ teˇ ca nyiˇ ca bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o yaˇ nehˬ 10 g'aˇ k'o bon yehˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ chehˇ-aw le k'oˆ piˇ law k'o kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ oˇ hk'e le naˉ. Hk'e k'o, chi hk'e le bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e le ve a siˍ seˍ te k'ai piˇ chehˇ-aw le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ teˇ muiˬ te jaw chehˇ ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ awˬ ve te chehˇ ve a g'a mawˬ leh, chi hk'e le yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh loˍ k'o loˍ ve hk'e le a siˍ seˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve law. Leuˉ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai ve awˬ vuiˬ cawˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'uiˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ shinˉ nyi htaˇ Liꞈ hpu maˍ piˇ leh, awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e le sheh k'ai piˇ ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ leh yawˇ hui lehˬ hk'a dehꞈ yeˇ niˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ yeˇ niˇ leh yawˇ hui ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hto pawˍ daꞈ g'a lawꞈ lawꞈ yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui chi yawˇ hui htaꞈ loˍ kuiˬ aꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai piˇ g'a tuˬ ve yoˬ naˉ ne le. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ce, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ve kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ kanˉ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e ve a yeˇ uiˍ jaˇ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a ve a hkanˇ kaꞈ daꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh na g'a leh hkanˍ yuˬ leh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˉ laˇ ve, peˬ ve pa ve Reformation ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Martin Luther, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ laˇ le k'o k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui awˬ pon tcuh kaˍ paˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ a ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve church school shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ ceh tiˉ yawˇ maˇ k'oˆ lawˬ le. Chi kaˬ lo yawˇ k'oˆ a ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ ve awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaw piˇ gaˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve, maˍ piˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yaw piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ chi awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ teh a le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh huˉ yiˍ tcuh gaˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw awˬ pa e chi awˬ hto piˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Paw hkuˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ ve. Hk'e k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi co e yaˇ nehˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o yaˇ nehˬ tiˉ g'a mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o yaˇ nehˬ i jaˇ leh teˇ pawˆ chaw mawˇ tiˉ k'awꞈ mawˬ ve k'aꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve pa ve mvuhˇ chi awˬ i chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui awˬ pon tcuh kaˍ paˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon paw hkuˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ leh kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui bon lawˬ dawˇ-oˬ, bon yehˬ k'ai k'oˆ leh g'aꞈ peu ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yawˇ hui awˬ to kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na bon hk'aw shiˉ k'awꞈ ha lehˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le awˬ vuiˬ cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ htaꞈ nyi leh, yawˇ hui htaꞈ loˍ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ lo k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu shi ga piˇ g'a law k'o, teˇ k'o hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a k'oˆ kaꞈ, hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu shi ga piˇ maˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpu chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'aw lo ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi hk'e le yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpu chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ law k'o kaꞈ le chi yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ awˬ pon bawˬ daꞈ hpaw leh sheh k'ai piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, peuˬ aˉ ve baˬ ciˇ nehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui chi hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nehˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ g'a hpu chehˇ ve cuˇ yiˍ ca tuˬ awˬ pon haˍ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo k'o, yaꞈ nyi co-e haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ k'ai ve, oˇ hk'e le ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o kaꞈ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ga piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ g'a caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Peuˬ k'o kaꞈ, yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'e le G'uiˬsha ve a loˍ a maˇ ca ca te leh, chi hk'e le yehˬ k'a ca k'ai ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ pa taw leh leuˉ leh, yehˬ k'a ca ve hpawˇ caˉ daꞈ leh k'o kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ nehˬ haiˉ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ taˍ loꞈ la ve awˬ yanˇ kaꞈ taˍ leh, maˇ maˇ ngaˬ hui chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui ve loˍ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui chi nyi mawˬ leh, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve hk'e le ngaˬ hui chi te piˇ ga piˇ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hkawˇ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu htaˇ hpu maˍ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ hui htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ la chehˇ a lawˬ. Tawˇ pa haˉ g'a te k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu liꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ k'oˆ maˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ chi Kaˇlaˇ hpu liꞈ k'oˆ a k'o kawˆ jaˇ. Hk'e k'o, maˍ k'o kaꞈ, henˇ k'o kaꞈ yawˇ hui chi Kaˇlaˇ hpu liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taˍ leh henˇ le k'oˆ k'o, haˍ jaˇ maˇ g'a k'oˆ leh, oˇ hk'e te maˇ oˬ ve chi oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ a leh henˇ ve, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ a leh henˇ ve pa taw leh yawˇ hui chi nyi ma pfuhˇ leh henˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, kawˆ jaˇ ngaˬ maˇ g'a k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ leh henˇ puiˉ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te piˇ g'a ve chi awˬ hk'aw lo, chi hk'e le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, Kaˇlaˇ hpu liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu music teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ jaˇ. Hk'e k'o, oˇ hk'e le ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi laiˉ maˬ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. India awˬ ve yawˇ hui သုတေသန te a ve liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ aꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui chi chaꞈ nyi ve သုတေသန teˇ maˬ te ve yoˬ. Research te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 70 g'aˇ, 75 g'aˇ hk'e taw taw chi luˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui chi taˇ ve awˬ yanˇ, a hk'e le g'a chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ k'oˆ k'o, yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le co ha hpawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ceh tiˉ maˍ ve shawˉ ve maˇ heˆ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ te cawˇ ve kanˉ, yehˬ k'a awˬ pon g'a taˆ cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ piˇ leh, te k'ai tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ yawˇ hui pfuhˇ g'aˇ taˆ g'aˇ ve hk'a shuˍ awˬ vuiˬ piˇ leh te k'ai tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ taˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon chi yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ leh yaꞈ hk'aiˍ nawˉ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon taˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ chehˇ leh, chi hk'e le yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ a hkaw aˬ maˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ chi muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te tcuh tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, taˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ leh yaꞈ hk'aiˍ nawˉ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpfuhˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, loˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a siˍ seˍ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, Liꞈ hpu henˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ le, hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ shiˉ teˇ pawˆ maˇ te g'a puiˉ law k'o kaꞈ, teˇ ha pa teˇ pawˆ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ teˇ geh Liꞈ hpu henˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, awˬ pa awˬ e chi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh sheh k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e le te piˇ ve a siˍ seˍ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ vuiˬ cawˬ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ maˍ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ ne le. Chi a pa taw chi hk'e le ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nehˬ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh sheh k'ai ve teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi bon lawˬ ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ awˬ moˍ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ awˬ moˍ chi hk'e le te k'ai ve yoˬ. Naˉ maˇ awˬ ve te k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e le te k'ai chehˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw le, chi hk'e le a shu yawˇ awˬ moˍ awˬ moˍ ceh tiˉ henˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh henˇ ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve, oˇ ve htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o intergenerational ministry k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ nehˬ geh henˇ ve, chaw mawˇ geh henˇ ve te ve hk'e le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ geh teˇ geh henˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ pa e geh teˇ geh henˇ ve a siˍ seˍ oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ maˇ te kaꞈ awˬ kaˍ awˬ le awˬ yanˇ fuiˍ teh leh te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ htaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, chi hk'e le bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ laˇ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ laˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ tcuh tuˬ awˬ pon naˉ ne le, oˇ hk'e le ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ kaꞈ te piˇ leh, yehˬ k'a caˉ daꞈ leh kanˉ te ve leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi hk'e le te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ hui leh pawˇ daꞈ leh teˇ geh te ve hk'a shuˍ, teˇ geh hk'a shuˍ pawˇ daꞈ leh te ve naˉ ne le. Peuˬ k'o, yehˬ k'a htaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chi te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ nehˬ ve kanˉ te ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, effective youth ministry k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ te ve maˇ heˆ leh, yawˇ chi awˬ k'awꞈ caˉ leh committee hpawehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve naˉ, kanˉ te g'a tuˬ committee hpawehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ kaˬ lo ceˇ ca saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw mawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh hpawnˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ kaꞈ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve, yawˇ dawˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve nyi mawˬ kuiˬ leh, yawˇ hui ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui chi te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu geh lo henˇ yuˬ g'a taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ ceh tiˉ te leh oˇ maˬ teˇ paˉ g'a te k'o, chaw mawˇ k'o yaˇ nehˬ maˍ ve, saˍ laꞈ k'o henˇ paˍ jawˬ ma maˍ ve, oˇ hk'e le ve aꞈ kehˉ shu geh chaw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ geh hpawnˬ te leh henˇ ve teˇ ceuˬ chaw shu maˇ ve te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hoˉ nawˬ na yuˬ, nawˬ chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui geh teˇ geh yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ yuˬ leh teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hui htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hui ve kanˉ awˬ vuiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui htaꞈ loˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te k'oˆ leh baˬ piˇ ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve laˇ, chaw awˬ g'aˇ loˍ ve laˇ. Ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te g'a tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ to awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ ga piˇ leh kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'aˬ hk'e taw taw te gaˇ kaꞈ ga piˇ paˍ hk'a dehꞈ maˇ ga piˇ k'o te maˇ g'a law le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chi hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aˇ gu piˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi co e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai paˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi awˬ leuˉ leh caꞈ k'eu caꞈ hk'aˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, နည်းပညာ hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ suhˉ keu ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le loˍ ve awˬ ceuˬ g'a caˉ daꞈ leh kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw kaˬ lo ngaˬ hui saˍ daˉ teˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tiˉ k'o, awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ chi awˬ yaꞈ nyi a ciˉ ceh tiˉ chaw kaˬ lo keu taˍ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha kuiˬ teˇ hpaˍ chaw paˉ lo k'o te k'ai g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ha kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ yehˬ 10 g'aˇ cawˬ k'o, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ hk'e taw taw kaꞈ bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ yeˇ maˇ caˆ k'oˆ kaꞈ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ yawˇ haˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ haˉ laꞈ tcuhˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e taw taw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ hk'e le awˬ hk'aˇ gu leh maˍ piˇ cawˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ kuiˬ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, church school maˍ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, chi hk'e le teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့ htaˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, yaˇ nehˬ haiˉ teˇ moˍ htaꞈ g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh, chi hk'e le ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve, maˇ g'a caˇ nyi tuˬ awˬ pon, maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, laiˉ pawˆ teˇ hk'awꞈ k'o, i awˬ ve shehˆ pawˆ awˬ pawˆ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ, awˬ kaˍ awˬ liˇ k'o loˍ k'o loˍ ve hk'e le maˍ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw leh luˬ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shaꞈ 13, 14 hk'awꞈ taˍ leh kaꞈ yawˇ hui chi awˬ yeˇ maˇ caˆ k'oˆ kaꞈ taˍ leh, yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh bvuhꞈ puiˉ ve, awˬ yeˇ keuˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn, hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve သဘောသဘာဝ kaꞈ te a nyi gaˇ ve, caˇ a nyi gaˇ ve, oˇ hk'e le ve သဘောသဘာဝ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ hui chi maˇ g'a, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a taˍ nyi tuˬ, chi hk'e le ve caˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui chi laiˉ pawˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, chi hk'e le teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ te leh a siˍ seˍ teˇ hpaˍ te piˇ ve maˇ k'oˆ le, nehˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o te piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ maˇ chi hk'e le ve a siˍ seˍ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ te shaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ shiˉ le le yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ keu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o yaˇ ehˉ liꞈ hpu henˇ ve tiˉ k'o teˇ shiˉ le le hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ-aw. Hk'e kaꞈ yaˇ nehˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o, church school henˇ ve liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve chi, yaˇ ehˉ htaˇ ceh tiˉ g'a te ve naˍ kaꞈ dawˇ aˉ cawˬ ve k'oˆ maˬ le. Hk'e k'o, teˇ chi taˇ henˇ ve teˇ chi taˇ awˍ ve oˇ hk'e le gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ teˇ tuˬ maˇ loˍ, oˇ hk'e le kaꞈ dawˇ aˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e le maˇ heˆ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, liꞈ hpu henˇ ve, church school henˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ co-e ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ shiˉ le le liꞈ hpu henˇ ve liꞈ hpu maˍ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aˇ leh peu daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la-oˬ ve pa taw leh, yawˇ hui dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hui shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ na nyi tcuh tuˬ, chi hk'e le ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chi hk'e le awˬ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ, maˍ hk'aˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ le henˇ yuˬ chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a ca yaꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca yaꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lonˉ te yaꞈ ve daꞈ jaˇ. Hk'e k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ tawˆ ve yaˇ nehˬ k'o i jaˇ. Chi pa taw leh chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn chi yaˇ nehˬ haiˉ taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ taˍ leh kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e le taˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ chi maˇ maˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca yaꞈ ve maˇ jaˇ la-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, hk'a htaˇ chi htaˇ awˬ kaˍ awˬ liˇ hk'e le maˍ piˇ chehˇ tuˬ k'oˆ piˇ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ la k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hui awˬ pon law k'o kaꞈ, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ k'oˆ hk'e le parenting education piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve hk'a shuˍ, te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui htaꞈ kaꞈ chi hk'e le ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ piˇ shawˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve peˬ cawˇ pa cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ ngaˬ hui chi peˬ k'ai pa k'ai, peˬ pa tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, maˇ awˬ ve chi awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ chi hk'e k'oˆ leh maˍ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh k'awꞈ caˉ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ ve yaw tawˆ ve chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ naˉ ne le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'e le pawˇ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ i ve cawˬ cawˬ teˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ i ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi a ciˉ ciˉ peˬ cawˇ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˍ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tcuh ve, k'awꞈ yaw hk'awꞈ tcuh ve, yawˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ kaꞈ na nyi piˇ ve, g'aꞈ shaˍ ve maˇ heˆ naˉ ne le. Yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ pawˍ daꞈ leh na g'a lawˬ lawˬ k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu geh lo k'ai leh cuˇ yiˍ ca leh, cuˇ yiˍ ca ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ 16 hk'awꞈ taˍ leh kaꞈ yawˇ hui chi kanˉ te, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te leh, a shu yawˇ ve hkaoˍmonˇ hpfuhˇ yawˇ ca ve, 18 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o yawˇ hui chi awˬ pa awˬ e geh maˇ chehˇ-oˬ leh, a shu yawˇ ve ha pa hpfuhˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ chi hk'e te hpeˆ dawˇ leh ca k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ teˇ pawˆ lo g'a k'oˆ k'o yawˇ hui geh mvuhˇmiˬ daꞈ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ daꞈ leh oˇ hk'e te g'a ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui chi oˇ hk'e te k'ai ve a pa taw leh, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a leh yawˇ hui ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e a, chi hk'e le, yeˇ niˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nuˇ htawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o i k'ai puiˉ a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lo daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Aˬ htoꞈ ma a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ hk'e kanˉ hk'a gu cawˇ le k'oˆ ve chi, yawˇ hui chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ puiˉ ve. Oˇ hk'e le dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ pa awˬ e maˬ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ hui htaꞈ tiˉ te tcuh ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui yuˬ g'a ve awˬ vuiˬ k'o yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e chi teˇ ceuˬ le le maˇ g'a te piˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma geh lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e chi maˇ awˬ ve g'aꞈ te piˇ leh, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'aꞈ te piˇ leh, yehˬ k'a taˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le chi hk'e le g'aꞈ te piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ. G'aꞈ te piˇ g'a ve teˇ k'awꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi naˉ htaˇ taˍ leh yawˇ hui g'a maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon chi maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e law k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tcuh ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ leh k'oˆ leh a shu yawˇ caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ awˬ cehˬ kaꞈ maˇ te caˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw k'oˆ gaˇ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ puiˉ tuˬ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, awˬ pa awˬ e tiˉ k'o te piˇ la g'a leh g'aꞈ te piˇ ve, haꞈ leh g'aꞈ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e le teˇ ceuˬ le le g'aꞈ te piˇ chehˇ k'o, uiˍ la k'o ha kuiˬ cawˬ la ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˬ jaˇ k'oˆ leh maˇ tcuh tcuh kaꞈ, maˇ tcuh tcuh te leh maˇ baˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve naˉ, maˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh kaꞈ, maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh kaꞈ maˇ baˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ ehˉ chi nehˬ cawˬ k'o, yaˇ ehˉ chi nehˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, awˬ caˇ ve laˇ hk'e k'o, yawˇ caˇ tuˬ yawˇ dawˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e chi maˇ nyiˉ caˍ piˇ. Yawˇ htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ tcuh leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui Yangon liꞈ henˇ htaˇ Kaˇlaˇ hpu liꞈ ca henˇ ve yoˬ. Hk'e te leh liꞈ henˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ leh yaˇ ehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ te leh, saˉ htaˇ saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ nuˇ sehˆ pawehˇ te leh caˇ tuˬ ca caˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e leh Kaˇlaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh saiˍ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˉ htaˇ saiˍ awˬ yaˇ ehˉ mui kuiˬ mui hk'aw yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ mui tcuh ve naˉ. Hk'e te leh caˇ caˇ leh yaˇ ehˉ chi teˇ hkui hk'e gaˬ leh pfuhˇ dawˆ e ve k'o ma. Pfuhˇ dawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ hawˬ ve, hawˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e chi naiˉ naiˉ kaꞈ maˇ te, yawˇ hui caˇ chehˇ ve ceh hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh caˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ yaˇ pui hk'aˬ maˇ chiˇ tuˬ piˇ leh naˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ tuˬ a te k'o kaꞈ, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ maˇ chiˇ tuˬ tcuh laˇ. Yaˇ ehˉ oˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ gaˆ tuˬ tcuh ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi, yaˇ nehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh chi awˬ hk'e leh, awˬ pa awˬ e chi hk'a peu-eˬ g'aꞈ te piˇ ve chi, teˇ hpawˇ lo k'o, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui awˬ vuiˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve သဘောသဘာဝ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ a le k'o k'o bawˬ puiˉ a. Chi htaꞈ pa taw yawˇ bawˬ jaˇ. Maˇ te gaˇ puiˉ k'oˆ leh hk'e te baˬ tuˬ maˇ heˆ leh, kanˉ te jawˬ te shawˉ tcuh tuˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ taˍ leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ te puiˉ a tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve k'oˆ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ ceh tiˉ ca k'o kaꞈ, yawˇ hui ve uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon chi ha kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa awˬ e te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le a kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ haiˉ ve awˬ yanˇ a taˍ leh hk'a dehꞈ te tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le awˬ lawn htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ pa ngaˬ e a dawˇ nawˇ ve naˉ le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ taˉ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui nyiˇ taˇ htaˇ le nyiˇ taˇ k'oˆ k'o, hk'e a shaꞈ g'a shawˍ k'o suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ laˇ oˇ hk'e ceh tiˉ sheˍ naˉ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ a taˍ leh ngaˬ pa ngaˬ e chi, ngaˬ hui pa vaˇ k'o laˬ hpeuˆ ve a pa taw leh, nyiˇ taˇ htaˇ taˍ leh laˬ hpeuˆ tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh laˬ hpeuˆ tcuh laˇ ve yoˬ. Laˬ hpeuˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui hpfuhˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a cawˬ yehˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ ngaˬ viˉ ma leh ngaˬ huiˉ maˬ Hk'e te yaꞈ laˇ ve, hk'a cawˬ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ pfuhˇ leh laˬ g'a hpeuˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw leh tcuhˉ tcuhˬ laˬ hpeuˆ maˇ g'a, maˇ hpeuˆ gaˇ, maˇ k'aꞈ maˇ hpeuˆ gaˇ naˉ liꞈ geu gaˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ i chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ laˬ teˇ hk'aˇ cawˬ hpeuˆ g'a k'o, oˇ hk'e htaˇ k'o g'aˆ u teˇ g'aˇ teˇ shiˍ g'a caˇ k'aꞈ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ma le. Caˇ tuˬ a tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ a ve pa taw, k'o g'aˆ u teˇ pawˆ ponˬ maˬ k'o teˇ u ve a hk'e teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ g'a caˇ ve naˉ ngaˬ hui maˬ awˬ viˉ awˬ nyi. K'o nawˬ hui laˬ teˇ hk'aˇ cawˬ hpeuˆ g'a k'o g'aˆ u teˇ g'aˇ teˇ shiˍ caˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ jaˇ, laˬ g'awˬ tcuhˉ hpeuˆ ve. Hk'e te leh, maˇ biˇ biˇ htaˇ hk'a gaˬ laˬ caˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpawˆ keu leh le, biˇ oˬ ve hk'e le te leh ca yuˬ maˍ piˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ zuhˆ caꞈ keu laˇ k'o chi maˇ neˇ k'awꞈ k'ai ve naˉ te le. Oˇ hk'e k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ zuhˆ hpeuˆ ve. Hk'e te leh oˇ hk'e le te leh, maˇ te gaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ oˇ ve naˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon te tcuh laˇ ve naˉ. K'o oˇ hk'e le te tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e htaˇ taˍ leh chi nehˉ htaˇ taˍ leh, kanˉ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ oˇ hk'e htaˇ k'o laˬ hko k'o, htawˇ baˆ shiˍ teˇ g'uiˬ iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ cawˬ k'o ma. Iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ pawˆ hk'a cawˬ ehˉ hk'aw k'o iˉ shiˍ k'awꞈ keu leh g'a pfuhˇ ve mehˍ. Hk'e k'o dawˇ nyi k'o, i jaˇ sheˍ ve pa taw leh ngaˬ yaˇ haꞈ k'aˉ maˇ te naˆ k'oˆ ve, aꞈ kehˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh yawˇ chi oˇ hk'e le te hpfuhˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi nehˉ htaˇ taˍ leh kanˉ heh teˇ g'uiˬ kaꞈ chi hk'e le te puiˉ laˇ ve naˉ. Te puiˉ laˇ ve hk'e te leh, uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ i chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e htaˇ hui hk'aˇ chehˇ leh liꞈ henˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o pa vaˇ k'o iˉ shiˍ maˬ shiˍ pehˍ jaˇ le. Oˇ hk'e htaˇ chi hkui aꞈ kehˉ kaꞈ pehˍ jaˇ naˉ. Hk'e k'o iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ htiˇ ehˉ awˬ htiˇ ehˉ te leh haw leh a shu hk'aˇ nawˬ hkaˍ mvuhˇ hpfuhˇ g'a caˇ ve naˉ. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ chi oˇ hk'e le te ca haw leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ meh chi hk'e le haw ve aˉ yaꞈ taw leh a k'oˆ laˇ ve, yaꞈ taw tuˬ tehꞈ ngaˬ maˇ dawˇ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma le. Chi hk'e chi ve awˬ chi a shu yawˇ ve hkaˍ mvuhˇ hpfuhˇ awˬ pon teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve naˉ. Chi hk'e le pa taw maˇ yaꞈ taw k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o te ve yoˬ naˉ. Hk'e te leh, k'awꞈ caˉ k'awꞈ caˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve ngaˬ M.D. henˇ peuˬ htaˇ ngaˬ i chi awˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ k'awꞈ caˉ leh M.Th henˇ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ ga laˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o shu mvuhˇ yaꞈ ca shawˍ k'o M.D. henˇ peuˬ k'oˆ k'o hk'e 20 hpaˇ-oˬ pa taw leh, shu mvuhˇ yaꞈ ca shawˍ k'o a shu hk'aˇ nawˬ huˉ yeˬ cawˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ naˉ ne le. Hk'e k'o ngaˬ e k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˇ jaˇ. Hk'e te leh, nawˬ ha pa hpfuhˇ oˇ hk'e htaˇ pa vaˇ awˬ liꞈ hpu ceh lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve pa taw leh, ha pa hpfuhˇ g'a k'o hk'a dehꞈ suh aꞈ, liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon suh aꞈ k'oˆ laˇ ve. K'awꞈ caˉ leh M.Th henˇ k'o yawˇ maˇ ga laˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca leh henˇ k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e a pa taw leh, g'a ve teˇ hk'e k'o, ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ suh ve yoˬ. Suh leh hk'e te leh, M.Th maˇ heˆ sheˍ nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ pa ngaˬ e se ve naˉ. Hk'e k'o se ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve chi, a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve pa taw leh, laˬ hko te ve laˇ, awˬ kaꞈ nu kanˉ te ve laˇ maˇ k'oˆ, te puiˉ ve te g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, awˬ pa e ve maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ i a sheˍ k'oˆ leh maˇ maˍ maˍ e teh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. K'o i a sheˍ, kanˉ maˇ te puiˉ sheˍ k'oˆ leh kaꞈ hk'e ceh teh tuˬ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ yuˬ g'a ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ te g'a ve kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e le te maˍ piˇ htaˇ, awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve nyi ma chi awˬ cawˬ la leh, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ maˇ yuˬ puiˉ ve chaw awˬ pon, kanˉ te chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma shuˍ shaꞈ tuˬ le le. Hk'e k'o, yawˇ hui chi hk'e le yehˬ hk'aw k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ yuˬ puiˉ tuˬ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la leh yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui huˉ yeˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ leuˉ leh a seˍ pyeˬ la ve yoˬ. A seˍ pyeˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ ve nyi ma cawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ geh teˇ geh kanˉ g'a te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, uiˍ a laˇ kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ aꞈ g'aꞈ te piˇ g'a ve chi awˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'aꞈ te piˇ g'a k'o, nawˬ te puiˉ jaˇ ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui te g'a ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh maˇ g'aꞈ te piˇ piˇ te leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve oˇ hk'e le awˬ vuiˬ yuˬ tcuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ te jawˬ taˍ te shawˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ hk'a biˇ biˇ maˇ yuˬ g'a ve g'aˇ nuˇ kaꞈ teˇ k'o na g'a piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ a naˉ. Hk'e k'o hk'e kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo suhˉ veꞈ tiꞈ puiˉ ve laˇ maˇ heˆ leh, keyboard hteꞈ puiˉ ve laˇ, tiꞈ hteꞈ puiˉ ve laˇ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve laˇ, yawˇ hui puiˉ a ve chi g'a ve awˬ ceuˬ g'a cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui chi awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ shawˉ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeꞈ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ chi oˇ hk'e le maˍ, awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, i ve kanˉ taˍ leh awˬ vuiˬ yuˬ ve hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve law k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ yawˇ hui uiˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ chi lehˬ yawˇ hui awˬ pon leuˉ leh a siˍ piˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve yaˇ nehˬ, awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, sheh k'ai piˇ chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ shawˉ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chi kanˉ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ a yawˇ taˍ yuˬ leh taˍ te k'ai ve law k'o, awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ na g'a ve law k'o, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ k'aˉ ve teˇ k'o haꞈ k'aˉ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o, haꞈ k'aˉ k'oˆ leh hkeuꞈ ve haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ te tcuh suh teh a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ ceh tiˉ ca tcuh law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ ceh tiˉ shiˍ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ ceh tiˉ shiˍ k'o kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ naˉ neˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon sheh k'ai piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi maˍ k'ai taˍ ve maˍ hk'aˇ chi htaꞈ g'a k'awꞈ choˆ ve law k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaꞈ shaꞈ naꞈ kanˉ lehˬ, yaˇ nehˬ shaꞈ laꞈ shaꞈ laꞈ ma, yaˇ nehˬ kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ vawˆ chehˇ a ve awˬ vuiˬ cawˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ shaꞈ shaꞈ naꞈ kanˉ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caꞈ shaꞈ laꞈ ve awˬ vuiˬ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ hoˉ hawˉ hk'aˆ awˬ hoˉ ve awˬ vuiˬ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve miˬguiˬ ve g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a htiꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ pa chehˇ ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa chehˇ ve, yonˍ tcuhˆ hpawˇ lo kaꞈ yawˇ hui chi, yawˇ hui ve yonˍ tcuhˆ aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi chehˇ leh, k'awꞈ caˉ leh yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le hpawˇ peˬ pa chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi awˬ hk'e leh chaw hkawˇ maˇ na gaˇ puiˉ ve, peuˬ k'o, te tcuh k'o maˇ te gaˇ puiˉ ve bawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi na g'a piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ na gaˇ puiˉ, maˇ na yuˬ gaˇ puiˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ peˬ pa chehˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ chi awˬ muꞈ ku k'awꞈ caˉ leh, awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ uiˍ la ve, awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ yawˇ hui chi ha lehˬ k'o kaꞈ ha lehˬ jaˇ, dawˇ haˍ k'o kaꞈ dawˇ haˍ puiˉ jaˇ, nyi ma luˬ k'o kaꞈ luˬ puiˉ jaˇ. Oˇ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh leuˉ leh, teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ la ve yaˇ nehˬ haˉ ehˉ teˇ g'uiˬ chi oˇ hk'e le ve သဘောသဘာဝ cawˬ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh nyi ma zuhˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o yawˇ hui chi peˬ chehˇ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo hpanˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, peˬ ve pa ve chi yawˇ hui ve nyi ma kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chaw na g'a piˇ leh, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh sheh k'ai piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ haˍ jaˇ. Chaw hkawˇ maˇ na, chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui chi yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le, awˬ pa awˬ e k'oˆ ve aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ leuˆ yuˬ gaˇ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ huˉ yuˬ a nyi gaˇ ve, oˇ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve pa taw leh, hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ maˍ kuiˬ shawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o heh chaweh te ve aꞈ kehˉ, nuˇ nehˬ te, haꞈ pehˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo na g'a htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve, taˇ te k'oˆ leh chi sehˉ yaw ve aꞈ kehˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ te g'a k'oˆ ve le. Taˇ k'ai k'oˆ leh chi sehˉ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ k'ai g'a k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh yawˇ hui na g'a lawˬ lawˬ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo yeˬ tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ biˇ biˇ lawꞈ lawꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a haꞈ shaˉ g'a ve teˇ yanˇ chi lehˬ yawˇ hui teˇ co-e awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ nyi ma a naˍ oˇ ve chi kaꞈ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ co-e ma awˬ hk'aw g'a pfuhˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai ve aꞈ kehˉ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve maˇ shuˍ daꞈ ve loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh loˍ kuiˬ aꞈ nyi leh hawˍ daꞈ ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ kaꞈ ngaˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui စာတမ်း te taˍ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpeuꞈ maw k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ haˉ ngaˬ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ceh tiˉ maˬ ve maˇ heˆ leh chaw kaˬ lo mui taˍ ve yaˇ nehˬ kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le ve ဆွေးနွေး ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui shiˍ piˇ kanˇ piˇ tuˬ cawˬ ve k'o, awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ cheuˬ ve, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha htehˍ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ awˬ baˬ hpawˇ lo ca jaˆ na la ve le. Saˍ laꞈ ma chi meh a shu le hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ shaꞈ kawˆ-oˬ, chi k'awꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e pa taw, a mvuhˇ k'aw jaw gaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ piˇ pa taw, ciˇ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma chi lehˬ, na lawˉ ca meh ve yoˬ. Pa vaiˉ liꞈ hpu coˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma liꞈ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo nu na g'a sha tuˬ g'a k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ maˍ maˍ htoˇ teˇ ca ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Pa vaiˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'e ngaˬ hui MTH k'oˆ ve teˇ hk'aiˍ htaꞈ hk'a lehˬ heˆ awˬ peuˬ leh, Norway k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ lo kaꞈ, hk'aˬ nyiˇ ha pa leh hkawꞈ ha pa laˇ, teˇ hk'awꞈ chehˇ taˉ leh, cuˇ yiˍ ca taˉ leh k'awꞈ la taˍ ve saˍ laꞈ ma yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ a shiˍ gaˇ ve le le. Daꞈ daꞈ puiˉ a k'oˆ ma tawˇ yaw laˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le k'oˆ ve te le. Tawˇ yaw laˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai k'oˆ ve naˉ yaw le. Oˇ hk'e yoˬ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ oˇ hk'e ve yoˬ. Pa vaiˉ baˬ taiˍ hpawˇ ve chi awˬ chi hk'e ve teˇ hkawˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve ngaˬ hui doctor bawehˆ k'awꞈ heˆ tuˬ ve kaꞈ, tanˇ shiˍ teh ve hk'aw paˇ ve le. Cuˇ yehˬ ca chehˇ ve, cuˇ yehˬ g'aꞈ ca chehˇ ve, oˇ ve g'a peuˬ a laˇ k'o awˬ hk'e doctor bawehˆ ca heˆ tuˬ ve saˍ laꞈ ma hk'aw kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ hk'e ngeh chaweh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui chaw maˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. A nyi k'awꞈ chi hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ suhˍ htaꞈ haꞈ leh, bon pawehˇ te htaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpu taˇ shiˉ taˇ loˍ htaˇ maˇ k'oˆ, htawnˍ ma loˍ kaꞈ k'oˆ a mehˍ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga daꞈ ve tiˉ yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ keu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui LDU awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ Yaˍkoˆ k'oˆ ve kaˇ jaw ve chaw cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ maˇ mawˬ jaw heꞈ leh, yawˇ leh yawˇ ve teˇ ca leh yawˇ ve yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ laˬ taˍ ve awˬ bon te leh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ciˉ tuˬ huˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh hta leh haꞈ yuˬ piˇ a le. Saˍ laꞈ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, chaw paˇ chi teˇ g'aˇ yoˬ. Awˬ kaˬ leh aˉ poꞈ naˆ ve yawˇ teˇ ca yoˬ le. Chaw paˇ awˬ hk'e yawˇ ve yaˇ miˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ chi awˬ hk'e a yeˇ pawˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ law. Oˇ ve chi htawnˍ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ te k'ai ve a seˍ seˍ aꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawꞈ hpu taˇ shaw ve k'oˆ piˇ a pa taw, mui hk'awˇ mui ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ bvuhꞈ k'o bvuhꞈ ve chehˇ kuiˬ aꞈ maˇ yuˬ jiˆ leh yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui a seˍ peˍ ve hk'e le te k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma haˍ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, hpu taˇ shaw ve shaw k'ai chehˇ htaˇ a htuˇ bon lawˬ ve te ve pa taw, oˇ mehˆ cuˉ a cawˇ naˍ hpu taˇ keu a cawˇ naˍ hpu taˇ hkaˆ a cawˇ naˍ le. Oˇ ve teˇ maˬ k'ai law le. Chi htaꞈ pa taw nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ a le k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, hpu taˇ k'awꞈ shaw ve awˬ maˇ cawˇ ve hk'e le k'ai heˍ ve yoˬ naˉ le, g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ maˬ k'awꞈ gu gaˇ ve lehˬ, mui hk'awˇ mui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaˍ lo ngaˬ mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ chi liꞈ hkawˇ k'a paˍ ca haˍ ve k'oˆ ma, teˇ naꞈ teˇ suhˆ liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ chi awˬ peu ngaˬ ngaˬ te kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve ve zuhꞈ tuˬ la htaˇ le. Hk'e pa taw liꞈ hkawˇ k'a ve chi oˇ teˇ yanˇ keu maˇ g'a k'oˆ ma tcuhˉ caꞈ. Hk'e pa taw hkawˉ yehˬ kaꞈ oˇ hk'e chi k'awꞈ gu ve awˬ maˇ taˇ-o ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu maˍ hpehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ k'oˆ a laˇ le. Liꞈ hpu maˍ hpehˇ htaˇ keu, hpu taˇ shaw k'ai chehˇ htaˇ bon lawˬ hpehˇ piˇ-a le. Chaw bon chiˇ aꞈ leh awˬ hpu taˇ shaw k'ai htaˇ, htawnˍ ma te tuˬ le, na nyi yaw hk'awꞈ daꞈ ve k'o a seˍ piˍ ve law le. Yaꞈ shawˉ maˍ ve htawnˍ ma na gaˇ le k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ shaw k'ai le. Peuˬ a laˇ k'o maˇ peuˬ heˆ k'o awˬ hk'e shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve k'o ngaˬ k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o peu oˇ paˉ teˇ hk'awꞈ hui kaꞈ hpehꞈ-o ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw liꞈ hpu maˍ hpehˇ a laˇ htaˇ teˇ hkui keu a laˇ k'o awˬ hk'e, hpu taˇ shaw k'ai ve a seˍ piˍ a law le. Bon lawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ te peuˬ aˆ le. Liꞈ hpu maˍ hpehˇ a laˇ k'o lehˬ hpu taˇ shaw ve leh shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve loꞈ e aꞈ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ na nyi gaˇ ve kaꞈ na nyi leh awˬ hk'e oˇ hk'e te a laˇ. Chi mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htaˇ ve aꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi mvuhˇ shawˉ paˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˉ teˇ k'awꞈ ngaˬ coˇ caˇ leh, Laˇ huˍ a suˍ dawˬ teˇ g'aˇ hk'a biˇ mui a ve hk'oˆ, ngaˬ hui a suˍ dawˬ maˇ heˆ ve a suˍ cawˬ teˇ g'aˇ pehˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi a nyi leh awˬ hk'e a seˍ piˍ ve teˇ g'aˇ ngaˬ chiˇ kaˆ laˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui ngaˬ geh awˬ meh keu laˇ leh, oˇ hoˆ pawehˇ htaˇ hk'a gaˬ le. Peˆ pawehˇ hoˆ pawehˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve chiˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a suˍ dawˬ maˇ k'oˆ, a suˍ cawˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ awˬ meh keu laˇ le. Awˬ tehˬ leh ngaˬ nawˬ maˇ keu a laˇ mawˬ k'o ngaˬ chiˇ kaˆ a laˇ k'o, mehˆ nawˉ-e taˇ te la naˉ ne le. Hk'e k'o G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ k'ai a tehꞈ le. Awˬ meh g'awˇ yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ awˬ hk'e chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na hk'a shehˉ, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ teˇ pawˆ chehˇ mehˆ a shuˍ leh naˍ, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ teˇ pawˆ chi awˬ ngaˬ hui chehˇ mehˆ shaˍ laꞈ ma Esther lawˇ le, yoˬ hehˉ ne yoˬ le. Yoˬ law teˇ naˍ riˍ, nyiˇ naˍ riˍ awˇ naˍ riˍ htaˇ, mui hk'awˇ mui ve shaˍ ma Esther lawˇ vaꞈ ceˇ CRE awˬ hoˉ, liꞈ hpu maˍ ve Doctor na dawˇ sha ponˇ pa vaiˉ ve, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nyi hpu taˇ shaw ve awˬ hk'oˆ keu a laˇ ve pa taw, chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui a suˍ dawˬ ca g'a-oˬ ve pa taw maˇ keh-aw naˉ, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ htaˇ shaw kaꞈ chi teˇ hk'aˇ k'o maˇ keh-aw. Maˇ ca g'a teˇ pawˆ yoˬ law k'o liꞈ hpu maˍ peuˬ htaˇ teˇ hkui keu a laˇ. Hk'e k'o chi hkui bon lawˬ ve k'o hk'e shaˍ laꞈ caˬ htiˇ bon, mvuhˇ tuˉ ve kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ, hk'e k'o liꞈ hpu maˍ ve maˍ peuˬ htaˇ ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve, hk'e k'o hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ ma Esther lawˇ-oˬ, chiˇ tawˇ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e, shaˍ laꞈ ma na hk'aˇ shehˉ meuˇ hpiꞈ nehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ma a suˍ dawˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ mvuhˇ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui KLBBS aˬ nyi aˉ chaw hkawˉ yehˬ k'a muiˬ ve teˇ moˍ, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a hkawˉ yehˬ laiˉ ceuˬ te maˍ k'a maˍ laˇ ve, laiˉ ceuˬ yawˇ hui gu a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ce. Ca hpoˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ la sheˍ. Hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hkawꞈ naˍ riˍ ga laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ hkawˇ henˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi leh awˬ yanˇ le te k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ meuˇ naˆ vaiˇ ve pa taw, hkawꞈ naˍ riˍ ga laˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ henˇ ve htaꞈ te k'ai leh, hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ, k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui KLBBS awˬ yanˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ kaˍ lo yaꞈ puiˉ aˬ htuˇ hpu taˇ teˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ. Shaw g'a ve hpu taˇ chi lehˬ, shaˍ lonˉ Aiˬ shehˉ, shaˍ jawˇ laiˬ leh aˬ nyi haˉ meuˇ pawˍ a yeˇ pawˍ k'ehˬ pfuhˇ g'a hpeꞈ a ve, laˉ laꞈ tcuh teˇ k'o shehˆ g'aˇ ca g'a taˍ ve htaꞈ nyi a nyi leh jaˇ k'o jaˇ ve hk'e le, maˇ jaˇ k'o maˇ jaˇ ve hk'e le nyi a nyi leh ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ jeˬ daꞈ a leh, hpu taˇ shaw g'a ve aˬ htuˇ hpu taˇ chi htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, a ziˍ siˍ liꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve naˍ baˬ hkawꞈ k'a muiˬ liꞈ k'a ve htaꞈ, liꞈ mehˆ hpfuhˇ naˍ baˬ 38 awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve naˍ baˬ suhˍ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ 293 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui meuˇ hpiꞈ aꞈ nehˬ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ awˬ hoˉ shaˍ lonˉ daꞈ yeˬ geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 38 awˬ hk'oˆ lo ve naˍ baˬ suhˍ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ pon k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Daꞈ shiˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, venˇbaˆ yaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aw cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ peꞈ laˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, 36 pawˆ biˇ ve hk'awꞈ veu Liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo gaˬ la ve, nawˬ ve awˬ yanˇ tuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chi beuꞈ teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ hk'a hpiˇ hk'a sheˆ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la biˇ la piˇ-oˆ. A menˬ.